Сандаарар күннээх саҥа күн саҕаланна. Бу үүммүт сааскылыы чэбдик сарсыарда хас биирдии бэҕэтигэр үөрүүнү, көтүүнү аҕаллын. Үтүө сарсыардана! Тулабытыгар чуопчаара ыллыр чыычаахтар, кэпсэтэр курдуктар дуоһуйа. Ол аата биһиэхэ сандал саас кэлбитин сүпсүйэр. Бука бары көрөөччүлэрбитигэр итии истин төлөннөөх эҕэрдэ уонна үүммүт саҥа күнүнэн. Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа саамай эрдэһит саҥа күн биэриитин саҕалыыбыт уонна бу сарсыарда эһигини кытта бииргэ буола кэллибит ыытааччылар Нюргена Александрова уонна мин биир идэлээҕим Аскалон Сэмэнэп. Халандаары арыйбыппыт бүгүн муус устар 17 күнэ, сэттиэлэбит күнэ чэбэр күн, чэппиэр буолар. Күндү көрөөччүлэрбит, оттон этэллэрин курдук балык уу дириҥэр, онтон киһи олох үчүгэйигэр тардыһар диэн өс хоһооно бар дии. Ол курдук биһиги куһаҕаны ыраҥалаабакка, санаабакка, мэлдьи сырдыкка эрэ сыдьаайа уонна кэрэни эрэ түстүү сылдьыахха. Оннук уонна ини курдук сарсыардаттан санаабытын, ис сүрэхтэн тахсар иэйиибитин, күүспүтүн-уоппутун барытын сырдыкка туһаайан тураммыт, халлаан туругун кытта билсиэххэ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 10 градус тымныы этэ. Күнүс киин улуустарга 2 градус сылаас буолуо диэн иһитиннэрэллэр. Илин эҥэр улуустарыгар 13 градус тымныы, күнүскү бириэмэҕэ 5 градус сылаас, соҕуруу улуустарга 3 градус тымныы, күнүһүн нуул, Бүлүү сүнньүнэн сарсыардааҥы туругунан 16 градус тымныы, күнүһүн 3 градус сылаас, Өлүөнэ алын тардыытынан 9 градус тымныы, күнүскү бириэмэҕэ 3 градус тымныы, арҕаа улуустарга сарсыардааҥы туругунан 12 градус тымныы, күнүскү бириэмэҕэ 3 градус сылаас, Халыма-Нигри улуустарыгар 20 градус тымныы этэ, онтон күнүһүн 0 градуска тиийэ сылыйыаҕа. Дьааҥыга 24 5 градус тымныы, хотугулуу-арҕаа улуустарга сарсыарда 6 чаас туругунан 20 градус тымныы, күнүһүн 9 градус тымныы буолуоҕа. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 7 градус тымныы этэ, салгын баттааһына 757 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата хотуттан хайысхалаах сөкүүндэҕэ 1-2 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүс Дьокуускай куоракка 1 итиэннэ 2 градус сылаас буолуоҕа диэн Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэр. Драабабыт дорҕоонноох эҕэрдэбит эйэҕэс буолуохтуун диэн туран бу чааска сахалыы сайаҕас тылан тахсар республикабыт хассыардааҥа хонуннарын таһаарабыт. Үтүө сарсыарданан эфиргэ сонуннар студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин. Саха сиринээҕи авиахампаанньалар Росавиация күрэҕэр субсидияны ылыыга сайаапкалары түһэрдилэр. Түмүк муус устар сүүрбэһис күнүгэр тахсыа. Салгын транспорын федеральнай агентствота бу сылга федеральнай бюджеттан субсидияны көрөргө эбии сүүмэрдээһини биллэрбитэ. Якутия уонна Алроса компаниялар сайаапка түһэрбиттэрэ. Сүрбүс түрүгэр диэри саастаах ыччакка биэнсийэлээхтэргэ, бастакы уонна иккис группалаах инбэлииттэргэ, элбэх оҕолоох дьиэ кэргэттэргэ уонна нэһилиэнньэ кэккэ араҥатыгар чэпчэтиилэр бааллар. Быйыл тохсунньу бастакы күнүттэн салгын компаниялара бары 12-лэригэр диэри саастаах оҕолорго чэпчэтии көрүөхтээхтэр. Саха сирин компаниялара маны хайыы-үйэ туһаналлар, оҕолорго билиэттэр биоһын бырыһыан чэпчэтиилээхтэр. Өрүс эстэр кэмигэр айаҥҥа сырыыга чэпчэтиинэн туһанааччылар тустарынан республика парламеныгар дьүүллэстилэр. Мунньахха дьону таһар тэрилтэлэр, транспорт министиэристибэтин бэрэстэбиитэллэрэ уонна Ил Түмэн депутаттара тарыып кээмэйин итиэннэ Өлүөнэ өрүс суола сабыллыбытын кэннэ айан-сырыы боппуруоһун ырытыстылар. Ил Түмэн тустаах кэмитиэтин бэрэссэдээтэлэ Павел Петров Арктика зонатын уратытын учуоттаан туран, элбэх оҕолоох ыаллары, эмтэнэ барар пациеннары, доруобуйатынан хааччахтаах дьону, пенсионердары уонна оҕолору льготалаахтар испиэһэктэригэр эбэргэ этии киллэрдэ. Оттон транспорт миниистирэ Владимир Сивцев Аллараа Бэстээххэ диэри дьону таһар вертолет эбии рейстэрин бэлэмниир эттэ. Итини таһынан салгын олбохтоох суудуналарынан айан төлөбүрүн судаарыстыба буолбакка, тиэйэр-таһар тэрилтэ бэйэтэ быһарын бэлиэтээтэ. Дьокуускайга суһал медицина көмөтүн үлэһиттэрэ кэккэ кыһалҕаны көрсөллөр. Күнүстэри түүннэри түбүгүрэр эмчиттэр 22 биригээдэлэригэр 300 тыһыынча нэһилиэнньэлээх куоракка үлэһит тиийбэтин бэлиэтииллэр. Персонал итэҕэс буолан, быраастар уонна фельдшердэр ардыгар сынньалаҥа суох дьуһуурустубалыыллар. Оттон суоппардар ыйга 204 чаас үлэлиир түгэннэрэ баар. Онуоха эмчиттэр хамнас кээмэйэ кыратын, эдэр специалистэргэ стимулирующай төлөммөтүн бэлиэтииллэр. Онон бүгүн суһал көмө коллектива Доруобуйа харыстабылын министиэристибэтин, профсоюзтары уонна атын уопсастыбаннай организациялары кытта мунньахха көрүстүлэр. Бүгүн биһиги станциябытыгар улахан комиссия буолла, проверка буолла. Биһиги коллективпыт жалобатын ыыппыппытын, ону бүгүн кэлэннэр Министерство трудаттан, здравоохранениеттан кэлэннэр бу быһаарсыы буолла, улаханнык кэпсэттибит. Биһиги эппиппитин истэллэр дии саныыбыт. Уонна биһиги баҕа санаабытын дии, биһиги дьоннорбут, вообще биһиги куорат дьоннор бары бараларга кинигэ своевременно көмө кэллин гына. Улуу Кыайыы 80 сылыгар сэттис төгүлүн ыытыллар Кыайыы диктана норуоттар икки патриотическай акция муус устар 25-ис күнүгэр бары регионнарга уонна 80 дойдуга ыытыллыаҕа. 2024 сыллаахха Дьокуускайга 886 былаһаакка тэриллэн, 19 тыһыынчаттан тахса киһи кыттыбыта. Саха сирэ былаһааккатын уонна кыттааччытын ахсаана элбэҕинэн Уһук Илиҥҥэ төрдүс сылын бастакы миэстэҕэ сылдьар. Кыайыы диктана норуоттар икки ардыларынааҕы сырдатар патриотическай акция 2019 сылтан Биир кэлим Россия баартыйа «Историческая память» бырайыагын чэрчитинэн ыытыллар. Саха норуотун культуратын баайа Москва дьонун-сэргэтин сөхтөрдө. Дойду тэбэр сүрэҕэр күн өркөн Дьокуускайдааҕы культура уонна искусство колледжын улахан гала кэнсиэрэ буолан ааста. Гастролу Кыайыы 80 сылын уонна Саха сиригэр Аҕа дойдуну көмүскээччи сылын чэрчитинэн тэрийдилэр. Сыанаҕа колледж устудьуоннара, преподавателлэрэ таҕыстылар. Программа уопсайа 20 номертан турда. Онуоха кэнсиэр бастакы чааһа сахалыы национальнай ырыанан үҥкүүнэн барда. Оттон иккис чааһа Аҕа дойду сэриитин кыттыылаахтарын сырдык ааттарыгар сүгүрүйэн ыытылынна. Ата биллэн турар, биһиги үөрэхпит кыһатын историятыгар бу аан бастаан бэйэбит туспа айар коллектив быһыытынан бу дойдубут тэбэр сүрэҕэр Москва куоракка бастакыбытын кэнсиэртиибит. Онон бу барыбытыгар долгутуулаах. Айар түһүлгэбитигэр биһиги сэтинньи ыйтан бэлэмнэнэммит, баар нүөмэрдэрбитин чочуйан, бу манна Москва куоракка олорор биир дойдулаахтарбыт дойдуларын ахтылханнарын таһаарар сахалыы ырыаны, тойугу, үҥкүүнү бэлэмнээн кэллибит. Сарсыардааҥҥы сонуммут итинник, күҥҥүт ситиһиилээх буоллун. Өссө төгүл үүммүт үтүө сарсыарданан, күндү көрөөччүлэрбит, уонна биһиги быһа эфиргэ үлэлии турарбытын санатабыт. Аан ситиммитигэр эһиги истиҥ тыллаах эҕэрдэлэргитин, сонуннаргытын ыытаарыҥ, суруйаарыҥ диэммит этэбит. Эрэнэ күүтэбит, күндү көрөөччүлэрбит. Оттон же «Мой бизнес. Территория развития местного производства» диэн республикатааҕы предпринимателлэр форумнара Чурапчы улууһугар үрдүк таһымҥа ыытылынна. Манна биһиги устар бөлөхпүт сырытта. Сиһилии кэлэр материалга көрүөххэйиҥ, сэргиэххэйиҥ. Манна аҕыс улуустан, ону тэҥэ Дьокуускай куораттан урбаанньыттар, бэйэ дьарыктаахтар, нэһилиэк, улуус баһылыктара, дьаһалта специалистара кыттыыны ыллылар. Опыт атастаһыы, оҥорон таһаарыы быыстапката ыытылынна. Урбаан эйгэтигэр, туризмы сайыннарыыга хайдах сөптөөх тосхолу тутуһан үлэлиэххэ сөбүн туһунан араас информациялары туһааннаах специалистар кэпсээтилэр. В этом году мы впервые проводим отдельную партнер-сессию для сотрудников муниципалитетов, потому что именно они на местах создают благоприятные условия для развития предпринимательства в поселке, в городе, в районе. И я думаю, что итогом сегодняшнего форума будут, ну, очень хорошие контакты бизнеса, многие вопросы будут решены. Главное, что предприниматели получат всю информацию из первых уст, которая их интересует в вопросах ведения своего бизнеса. Бэйэ продукциятын оҥорон таһаарыытыгар уонна осы туризм сайдыытын өттүгэр бу дьыалаҕа хайдах ылсан үлэни ыытыахха сөптөөҕүн биһиэхэ бу министерство, предпринимательство министерствота уонна центр «Мой бизнес» тэрилтэбит. Маны таһынан тыа хаһаайыстыбатын улууһа буоларбыт быһыытынан биһиэхэ манна ресурсный центртан эмиэ кэлэн бу Минсельхоз линиятынан төһө элбэх быйыл холобур граннар, субсидиялар Көрүлэллэрин тустарынан холоро кэпсииллэр. Быыстапка дьаарбаҥкаҕа оҥорон таһарааччылар, бэйэ дьарыктаахтар биирдиилээн дьон оҥоһуктарын, бэйэлэрин бородууксуйаларын таһааран көрдөрдүлэр. Дьокуускай куораттан биһиги бу Ассоциация сделана в Якутии диэн түмсүүбүт чэрчитинэн урбаанньыттары аҕалаһыдьабыт, бэйэбит эмиэ үөрэнэ, көрө, дьону кытары кэпсэтэн-ипсэтэн, санаа атастаһа кэлэ сылдьабыт. Уонна буоллаҕына биһиги бу олохтоох оҥорон таһарааччыларбыт бүгүн бу выставкаҕа кэлэннэр эмиэ кытта сылдьаллар. Аны Дьыллыйа Ньургун Боотур олоҥхону оҥорбуппут, тоҥоро сылдьабыт даҕаны, ол бүппэт үлэ. Элбэх баҕайы. Уонна бу байыаннай серия баар, биирдиилээн үлэлэр бааллар. Манчаары оонньуутугар оҥордубут уонна Манчаары оонньууларын уобарастара көрүҥнэрэ барыта баар. Манна даҕатан эттэххэ, Горнай улууһа инвестиционнай рейтиҥҥэ республикаҕа үһүс сылын субуруччу бастыҥ улуус аатын ылан турар. Республикабытыгар бэйэни оҥорор территориялар диэн сокуон олоххо киирбитигэр биир бастакыннан итиннэ ылсаммыт Горнай улууһа биэс нэһилиэгэ ити сокуону тутуһан статуһу ылбыттара. Былырыын түөрт урбаанньыт резидент статуһун ыллылар. Уонна салгыы оттон ити баар көмөнү туһананнар өссө предпринимателлэр хайдан иһиэхтэрэ диэн улахан баҕалаахпыт. Бу күн форумҥа барыта 300 киһи кыттан элбэх туһалаах информацияны ылан, үөрэҕи ааһан, опыт атастаһан тарҕастылар. Анна Семенова, Альберт Пудов, Чурапчы. Дьокуускайга хаар-хаар түһэр, кыппаайы маҕан хаар түһэр. Хомуспун сахалыы дитим, сүүс араас куолаһы чугдарда. Сүрэхтэр кэпсэтэр кэмнэрин, сүрэхтэр таптаһар тылларын. Отүрэ ууларын овордан, курусту холкутук уһунна. Түлбэри киирэр долгутар, қарсылаһа, қарсылаһа, қарсылаһа. Ол кэрэ-кэрэ үөрүүлээх кэмнэри Хонуктараһыннар сүттүлэр Бу нэдиэлэҕэ Эн сулускун бырайыак түмүктүүр түһүмэҕэ. Муус устар 19 күнүгэр киэһэ сэттэ чаастан кыайыылааҕы билиэхпит. Эфиргэ көрсүөххэ диэри. Санньыйар күннэрэ Барамыгин Николай Константинович, Өлүөхүмэ оройуонун Энгель саатынан колхоз биригэдьиирэ, социалистическай үлэ дьоруойа. Николай Константинович 1886 сыллаахха ахсынньы 12 күнүгэр Ленскэй оройуонугар төрөөбүтэ. 1921 сыллаахха Өлүөхүмэҕэ көһөн кэлэн сир үлэтигэр таһаарыылаахтык үлэлээн саҕалаабыта. 1927 сыллаахха нэһилиэнньэ хаһаайыстыбатын холбооһуҥҥа биир бастакыннан киирбитэ. 1946 сылга Энгель саатынан ыһыы үлэтин бригадатын салайааччытынан анаммыта. Бу сылга кини салайар бригадата сэлиэһинэ үүнүүгэ үрдүк көрдөрүүлэммитэ. Оттон 1949 сыллаахха 65 гектар иэннээх сир хас биирдии гектарыттан 29 центнер сэлиэһинэ үүнүүтүн ылан муҥутуур ситиһиини олохтообуттара. Күүрээннээх үлэтин туоһута кини СССР Үрдүкү Сүбэтин Президиумун 1905 сыл 5 күннээҕи ыйааҕынан социалистическай үлэ дьоруойун аатын ылыыта Ленин уордьанынан уонна сиэрпэ өтүйэ Кыһыл көмүс сулус мэдээлинэн наҕараадаламмыта буолар. Бу курдук улуу кыайыыны уһансыбыт хорсун дьоруойдарбытын өрүү саныы сылдьыаххайыҥ уонна кинилэр мэҥэ ааттарын өрө тута сылдьыах тустаахпыт. Бүгүн дойдуга Ис дьыала органнарын бэтэрээннэрин күнэ бэлиэтэнэр. Ол курдук Миирнэйгэ бу күн өр сылларга бэриниилээхтик үлэлээн ааспыт бэтэрээннэри чиэстиэхтэрэ. Бэлиэтээн эттэххэ, бу күҥҥэ оройуоҥҥа 105 тахса ис дьыала бэтэрээннэрэ олорор эбит. Олор истэригэр отуттан тахса сыл силиэдэбэтинэн үлэлээбит Юрий Владимирович Иванов баар. Ис дьыала органнарын бэтэрээннэригэр биһиги Мирнэйдээҕи филиалбыт үлэһиттэрэ ыалдьыттаатылар. Ис дьыала органнарын бэтэрээнэ Юрий Владимирович Иванов Ньурба улууһун Акана нэһилиэгиттэн төрүттээх. Кини 70 сылларга Волгоград куорат үрдүкү силиэстибинэй оскуолатын бүтэрэн, үлэтэ Ньурба оройуонугар саҕаламмыт. Хакасыттан киирбиттэр бары бүтэрбиппит. Түөрт сыл быһа үөрэнэн үөрэхпитигэр эмиэ бары тиһилээхтик бүтэрбиппит. Атаахыттан бирээрэктээх олор буолан таксиде булунтах ахсан. Онно үөрэх бириэмэтигэр хас семестр аайы оҕоҕону сыйаллар. Ону биһиэн барытын туораан этэҥҥэ бүтэрбиппит. Ньурба иһиллээбитим. Эттон икки ылтан Эттон тоҕус сылдьылды. Ити кэннэ опыттаах силиэдэбэтэл Сунтаар уонна Нам улуустарыгар ис дьыала органнарын салайааччытынан үлэлиир. Тоҕо биэс сылга Намҥа үлэлээтаан. Онно үлэлээн эмэ билиҥҥи техника көрдүүтү компьютер игин бу видеозапись игин видеокамералар игин Япониятан быалаан барбыттара. Онно түбэһиннэрэн мин хакаастааммын туолбутум. Видеокамера иҥинчэ копировальнай ити станоктары иҥин ксерокс иҥин барыта баар буолта. Намҥа сыттахпына. Юрий Владимирович икки уол аҕата. Кини оҕолоро эмиэ аҕаларын туйаҕын хатаран ис дьыала органнарыгар сынньалаҥҥа тахсыахтарыгар диэри бэриниилээхтик үлэлээбиттэр. Им бир милиция буолбуттара. Улахан уол Харьковскай бывшай военнай училищеҕа үөрэммитэ мудун инженер-механик үлэлэммитэ. Үөрэнэн аны кини бириэмэтигэр оччотооту үөрэх барыта ити Карабах, Армения, Азербайджан айдаана. Кыра уолум буоллаҕына Ореллааҕа ГАИ эмиэ школа, высшая школа милиции үөрэммитэ. Ону бүтэрэн манна кэлэн пенсия таҕыста. Үлэлиирин тухары милиция полковнига түүннэри-күнүстэри биир өрөбүлэ суох үлэлээн үгүс элбэх ыарахан дьыаланы арыйан турар. Түүннэри-күнүстэри массыынанан бизэттибит. Барыта уругулуета буолла. Дьэ, ону тоҥсоҕойдор кэлэн эмиэ утуппаттар диэн буолан. Оннук онно үлэлээн Илисия улахан көрдөрүү тоһоҕо үчүгэй көрдөрүүлээн хайҕалга сылдьыппыт. Үлэлээн эмиэ үчүгэй аакка киирбитим онтон министрим Валерий Сергеевич Өдрептин ол хаһааҥҥы начальниктыын диэн диэн куоракка киирэн ордук буолуо кырыйдым иҥин диэх курдук буоллум иҥин диэн ону чэ көрүөхпүт диэн баан нэдиэлэ иһинэн атын куоракка бараан диэт ону ыйыппатым ханна ытааттан барабын диэтэ онтон бу мин ыыппыт замынан по кадрга хобуячынан туманна кэлэн еще баада ми үлээтим Милиция полковнига анал идэтинэн отуттан тахса сыл үлэлээбит. Бэтэрээн күн бүгүнүгэр диэри полиция отделыгар сылдьар эдэр исписэлиистэргэ үтүө холобур буолар. Онтон кини өр сыллаах үтүө суобастаах үлэтин түөһүгэр баар араас мэтээллэрэ туоһулууллар. Анна Васильева, Саха телевидениета, Мирнэй. Ыам ыйын сүрбэ тохсус, отутус, отут биирис күннэригэр Дьокуускай куоракка аан дойду таһымнаах Уһук Илиҥҥэ оҥоһуллубут диэн креативнай индустрия пуорума ыытыллыаҕа. Бу туһунан биһиги кэпсэтиини төрүттүүбүт. Биһиэхэ бу сарсыарда ыалдьыттыы кэллэ. Креативнай индустрия пуорумун тэрийээччи менеджерэ Эльза Наумова. Түһасырдана. Түһасырдан Эльза. Онтон бу пуорум нууччалыыта создана на дальнем диэн дии. Дьэ, Уһук Илин оҥоһуллубут пуорум туһунан көрөөччүлэргэ сырдатыахха туох сыаллаах суруктаах пуорум буолар? Аха, нууччалыытын эттэххинэ, ыам ыйын Хүрбэт охсус, отутус, отут бирис күннэригэр Второй международный форум креативных индустрий создан на Дальнем Востоке от творчества к экономике диэн буолар хөп. Онно биһиги форуммут сүрүн сыала Дальний Восток представителлэрин бииргэ хомуйан, опыт бэйэ-бэйэлэрин кытта атыстаһан, биһиги Дальний Востокпут салгыы сайда турарыгар, креативнай экономиката сайды салга турарыгар. Барыта 105 кэриҥэ араас тэрээһин буолар эбитти. Онуттан сүрүннээн ханнык хайысхаларынан арахсан ыытыллыаҕа? Креативная индустрия бэйэтэ простой тылынан эттэххинэ творческая эйгэ диэн буолар, творческая индустрия. Ол онно биһиэхэ киинэ, анимация, үҥкүү, ырыа, музыка оҥорооһуна холобура буолар. Ото бэйэтэ хайысхата элбэх. Дьэ те хайысхаларын хайысхалара элбэх буоллаҕына, бу чуолаан култуурнай тэрээһин өттүгэр хайдах ыытыллыаҕай? Ту биһи куораппыт үрдүнэн элбэх тэрээһин былааннанар. Билигин ол өттүтүгэр күскүллии сылдьабыт. Холобура, хас биирдии болуоссакка, республика болуоссатыгар, Орджоникидзе, Доҕордоһуу болуоссатыгар, Старай городка, уонна ол сүрүн буолар сирэ креативный кластер квартал труда. Элбэх сиринэн наһаа үчүгэй бырааһынньык буолуохтаах. Ол биттер бу аан дойду таһымнаах ти. Оччоҕуна Россия регионнарыттан эрэ булбакка, аан дойдуттан эмиэ ыалдьыттар кэлэллэр күтүллэр бу дии. Аха, оннук. Кэлиэхтээхтэр. Сиһилии кэлин кэпсиэхпит. Онтон бу ыам ыйын хүрбэт охсус, отутус уонна 31 күннэригэр буолар эбитти. Итиннэ онлайн уонна кэтэхтэн кыттыы диэн бар дуу? Холобура, бу форумҥа хим биир кыттыан баҕалаах, бу аан дойду таһымнаах буоллаҕына, кыайан кэлбэт даҕаны дьоннор, үлэһиттэр бар буолуохтарын сөп буоллаҕа дии. Ол түтүгэр эмиэ туспа биһи хамаандабытыгар дьоннор бааллар. Ол онно оннук сатаныы диэн эрэнэбит. Набламытыгар баар эмиэ. Аха. Оттон Эльза эн бэйэҥ эдэр киһигин, уонна айар куттаах киһигин, осунан бу эйгэни үчүгэйдик билэҕин, уонна эн көрүүгүнэн, эн толкуйгунан маннык тэрээһин буолара биһиги республикабытыгар туох суолталааҕый? Ата суолтата эппитим курдук биһиги креативнай экономикабыт сайдыыта Дальний Восток креативнай экономиката сайдыыта. Сүрдээх наадалаах тэрээһин буллаҕа. Сүрдээх наадалаах тэрээһин биһиэхэ, бүтүн Россияҕа. Это аха, оннук. Аны туран бу манна кыттыыга төһө элбэх киһи сайаапка күн бүгүн ыытан олороруй? Иһин элбэх диэххэ сөп. Тутан иһин өссө даҕаны Пока кэлэ турар, заявкалар бары кэлэ тураллар. Тонна уже булаары турдаҕына бити биллэрэ болу точно. Ага. Антон өссө сайт бар эбит Создано на дв создано на dv.rf. Онно киирэн эмиэ регистрацияланыахха сөп. Программаны барытын Аха. Дьэ уоннаттан Холобура, бу креативнай индустрия хайысхатыгар биһиэхэ республикабытыгар ордук ханнык хайысха сайдан эрэр быһылааҕый? То мин санаабар, бэйэм тус санаабар киинэ чүйдүк хайда баһылаах. Киноиндустрия. Киноиндустрия. Тонна анимация, билэрим курдук эмиэ үчүгэйдик сайда сылдьар. Эльза биһиэхэ аха бу дубляж студиятыгар кэлэн эмиэ үлэлэспитин, дии биһиэхэ элбэх ойуулуктарбытыгар саҥардыбытын. Ордук бу маннык ити эппитин курдук киинэ уонна анимация эйгэтэ республикаҕа киэҥник сайдан эрэр диэтин дии. Итиннэ ордук чуолаан холобура анимация эйгэтигэр тугу киллэриэххэ сөбүй? Хайдах ойуулуктар өссө маннык киинэлэри өссө атын ханнык креативнай индустрия сайдыан сөбүй? Тус бэйэҥ толкуйгунан, бэйэҥ санааҕынан. Атын хайдах сатарынынан Упсанан биле бары хайысха барта үчүгэйдик барта сайдара олус үчүгэй болуо этэ. Оннаттан оннук болуо диэммит биһи форуммутугар как раз оннук сайдыы үлэ барыы диэн эрэнэбит. Дьэ оннаттан түмүккэ көрөөччүлэргэ бар дьоҥҥор ыҥырыы курдук, баҕа санаа курдук тиийиэххин сөп. Атын биһиги баҕарабыт форумут наһаа үчүгдүк ааһарыгар, үрдүк таһымнаахтык уонна дьоммут, ыалдьыттарбыт, Дальний Востоктан кэлбит ыалдьыттарбыт дуоһуйа сынньанныннар уонна элбэх-элбэх биһиги республикабыт сайдарыгар. Махтал Эльза. Эльза. Оннук ээ. Уонна бу ыам ыйын күннэригэр буолаары турар аан дойду таһымнаах пуорумҥут олус диэн таһырлаахтык уонна ситиһиилээхтик ааһарыгар баҕарабыт. Оттон манна кэлэн биллэн турар элбэх дьон саҥаны билэн-көрөн уопут атастаһан барыахтара диэммит эрэнэбит. Биһиэхэ эҕэрдэ киирэр, Мэхэ Хаҥалас хорообутугар олорор күндү дьүөгэбитин Климентова Любовь Егоровнаны бүгүн Аанньалын күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Бүгүҥҥү чаҕылхай күн бэлэхтээтин сырдык санааны, ыраас тапталы сыдьаайдын. Алаһа дьиэҕэ түүрүнэн туоллун, дьонуҥ-сэргэҥ дьоллоох буоллуннар, чугас дьонуҥ ситиһиилэринэн кынаттанан, үөр-көт, ыарыы ылласпатын, иэримэ дьиэҕит бөҕө тирэхтээх, аартыккыт арылла турдун, кэскилгит кэтирээн истин диэн алҕаатахпыт буоллун, таптыыбыт, ахтабыт, тускоо диэбиттэр. Хорообуттан Анна Егоровна, Варвара Петровна, Майаттан Ариадна Филипповна, Дьабыылтан Светлана Афанасьевна, Майаҕастан Людмила Архиповна. Быҕардаҕа биһиги эмиэ кыттыһабыт. Онно күндү көрөөччүлэрбит билигин биһиги кылгас тохтобулга барыахпыт. Ол кэнниттэн хассыардааҥы хонуннары истиэхпит. Онтон биһиги бу муус устар 17 күнүгэр Диодорова против течения диэн хабыс саҥа киинэ тула кэпсэтиэхпит. Онон биһигинниин бииргэ буоларын харыс сиргэ халбарыйымаҥ. Үтүө сарсыарданан эфиргэ сонуннар студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин. Тутуу министиэристибэтигэр дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыбатыгар биир кэлим төлөбүр систиэмэтэ хайдах үлэлиирин кэпсээтилэр. Электроннай төлөбүр докумуона дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыбатын судаарыстыбаннай информационнай систиэмэтигэр оҥоһуллан, салгыы государственнай өҥө порталын тус кабинеттарыгар ыытыллар. Ол курдук, олунньу ыйга гражданнарга 2 мөлүйүөнтэн тахса электроннай сурук тиксэриллибит. Билигин биэдэмистибэ тустаах докумуон туһунан сокуон бырайыагын тула ситэриилээх былаас уорганнарын уонна экспертэри кытта дьүүллэһэр. Дьокуускайга Уһук Илин уокуругуттан муниципалитеттар салайааччылара икки күннээх семинарга кэллилэр. Кинилэр куораттар, бөһүөлэктэр тупсаҕай көстүүлээх миэстэлэрин тэрийиини ырыталлар, лекциялары истэллэр, Дьокуускай бэлиэ сирдэринэн сылдьаллар. Кэлиҥҥи кэмҥэ дьон-сэргэ маассабайдык сылдьар, мустар, аныгы оҥоһуулаах былаһааккалара элбээтилэр. Өрүс, күөл кытыытынан күүлэйдиир сирдэр бааллар. Оннук хайа сири тупсаҕайдык оҥоруохха сөбүн нэһилиэнньэ талар. Ол кэннэ бырайыактаан, куонкуруска кыттан бастаатахтарына үбүлээһин көрүллэр. Уопсайынан тулалыыр биһи эйгэбитин тупсаран оҥорорбутугар эбэһээт нэһилиэнньэ кытта үлэлээн кини туохха наадыйарын, туох функцияларга диэн да нууччалыы эттэххэ наадыйарын чинчийэммит качественный проекттары оҥороммут үлэни саҕалыахтаахпыт. Биһиги семинарбыт ол модель управления диэн да общественный пространстволары хайдах сайыннарарбытыгар, проекттыырбытыгар, ол кэнниттэн тутарбытыгар, хайарайбытыгар туһуланар. Биир кэлим эксээмэн сүрүн түһүмэҕэр диэри ыйтан ордук кэм хаалла. Быйыл 8500 тахса киһи тургутууну ааһыаҕа. Маныаха аттестаты ыларга математика базовай таһымын уонна нуучча тылын булгуччу туттараллар. Техническэй үрдүк үөрэхтэргэ киириэн баҕалаахтар профильнай математикаҕа сорудахтары толоруохтара. Ону таһынан талан ылбыт предметтэргэ экзаменнэр бааллар. Быйыл обществознаниены 34 сылай 19 дэһээтэй бырыһыан ордорбуттар. Литератураны уонна географияны аҕыйах киһи талбыт. Быйыл 229 экзамены тутар пункт тэриллиэҕэ. Бэлиэтиир буоллахха, кэлим эксээмэн сүрүн түһүмэҕэ ыам ыйын 23 күнүттэн от ыйын 4 күнүгэр диэри ыытыллыаҕа. Туттарбыт баалларын тупсаран биэриилэригэр көҥүл бэриллэр биир талбыт предметтэригэр. Ол былырыын оттон дьон аймах сэргээбитэ ол хаҥа хайысханы. Онон быйыл эмиэ оннук барыаҕа. От ыйын үһүс чыһылатыгар биһиэхэ сурук үлэтин туттарыахтара бу омук тылыгар, информатикаҕа, литератураҕа уонна нуучча тылыгар. Онтон ол кэнниттэн буоллаҕына эмиэ эбии били бу научно-техническэй хайысхалаах эмиэ предметтэргэ эбии күн бэриллиэҕэ. Биотех уонна медицина үрдүкү технологиялаах бизнес саамай сүрүн хайысхалара. Дьокуускайга «Медицина будущего» диэн республикатааҕы күрэх түмүктүүр түһүмэҕэ ыытыллар. Инники идэлэрин талбыт улахан кылаас үөрэнээччилэрэ олоххо киириэн сөптөөх тус бырайыактарын толкуйдууллар. Кыттааччылар медицина сүрүн специалистэрин кытта алтыһаллар, дьоҕурдарын арыйаллар, элбэх билиини, уопуту ылаллар. Аймахтарым аймахтарым бар быраастара, тумар буолар большинство быраастарынан мекелere салған быраас болар жабын. Это мен тоох анарга бахта посещать стоматологияны. Онно оланы билде бир чөжөм кәсәбидә, кадәр интереге бизим. Аны тох дорама кине көрөрдүм. Аны та русский интереге бизим, кадәр брас бохма битим. Саха сиригер саас қаннык көтөрдөр кәлителән әрәлләрин наука академиятын Сибирдәгы салатын Ирбет тоң биологической кыһалгаларын институтун инженер чинчиячите Сергей Слепцов санатын үлләһинне. Ан бастан толлук келер дир бу көтөр колун тутар 15 күнүн эргин улуһуттан тутулукта коту ары коютан келер эбит. Тураак муус устар бастыка ңарыгар келер. Жон олорор сиригер келер барар болан саас чугаһабытын билебит. Ол кенниттен муус устар бүтөһек онус күнүттен атын көтөрдөр кәлителән бараллар. Кенники сылларга хоңор хаас эрделерин белиэтээбиттер, маны килиимет сылыярыттан онна бу көтөр ахсаана элбээн эрэлиттен диэн быһаарбыттар. Оттон ыам ыйыгар саха сиригэр төрүүр көтөрдөр бары келеллер. Бастыка аңаарыгар кураанах кус келер, икки саңаарыгар уу кустара. Сарсырдаңы сонумут этенник, күнгүт ситихилээх болун көрсөккө диэри. Муус устар 18 күнүттен Республика бары кине театрдарыгар Российская Федерация спордун мастера Паралимпийскай оонньуулар үрүн көмүс призера Харбааһыҥҥа аан дойду уонна Европа чемпионэ Анастасия Диодорова олоҕун суолун көрдөрөр Диодорова против течения диэн уус-уран киинэ киэҥ дьүүлгэ тахсаары турар. Бу туһунан биһиги сиһилии кэпсэбит. Бу сарсыарда ыалдьыттар кэллилэр, ол курдук киинэ режиссера Сандал Баишев уонна Анастасия Диодорова оруолун толорооччу Мария Иванова. Үтүө Үтүө астарынан күндү ыалдьыттарбыт, дьэ кэтэһилээх, күтүүлээх, олус үчүгэй киинэ тахсан эрэринэн ититиги синекэ эҕэрдэлиибит. Оннуттан эн Сандал бу режиссер быһыытынан эн бастакы дебютун буолар дии. Аха, дьэ бу киинэ идеята аан маҥнай хайдах кэлбитэй уонна туох санааттан бу маннык биографическай, документальный диэн буолар була, уус-уран кинини устарга ханаммыты? Үтүө сырданан кине документальный дэммет художественный игровой дэнэр. Уонна 19 сыллаахха мин кэргэним инник спортивный кинилэри сөбүлүүр уонна ыйыттаҕа дии. Инник кине бэт усталлар. Тоҕо бу Настя туһунан биһиэхэ ким да устубатый? Эн уһул диэн миэхэнтин тыл эппитэ. Мин оччолорго Тыгын Дархан кине үлэлии сылдьыбытым. Москва бараары сылдьабын. Уонна ону туһанаммын ол Москваҕа тиийэммин 19 сыллаахха Диодоровты кытта билсэммин ити маннык идея баар туох дьаһаныгытый диэн онтон саҕаламмыта барда. Оччоҕуна кини олоҕун суолун толору сырдатар киинэ буоллаҕа дии. Оттон бу барытын толору сырдатыахха биир кинигэ баппат. Олох баай история, олох ол иһин биһи именно бу бастакы улахан спорка бастакы хардыыларын көрдөрөрүбүт, 2003 сыл көрдөрдүбүт. Киинэ сценарийыгар хайдах үлэлэстигитий? Үлэ хаамыта хайда барбытый? Онто 19 сылтан ол көҥүл ылааттаҕына мин суруйан киирэн барбытым. Уонна буоллаҕына бу сүбэ үс, сүбэ төрт сылга Надежда Ильина диэн Саха театрын үлэһитин драматург киһини привлекайдааммын он чочуйаммыт сүбэ төрт сыллаахтан уһулан киирэн барбыт. Устуу кэмнэри хайдах ааспыттарай? Дьэ, ол кэмнэри ханыыр. Устуу кэмнэри оттон оруобуна былырыын, былырыын олунньуттан саҕалаабыппыт. Э, отуртааҕыта бүттэ. Былырыын олунньуттан ол иннинэ били туох диэн бэлэмнэнии диэн бар буолар. Оны аахпаккара бу камера холбооһунуттан олунньуттан халаммыта. Москваҕа устубуппут, март барытын устубуппут уонна сайын эмиэ устубуппут. Икки блоктаах саас уонна сайыҥҥа диэн блоктаах. Онтон дьэ Маша, эн киинэҕэ сүрүн оруолу толордун, Анастасия оруолун толордун дии. Дьэ хайдах эбитий сүрүн оруолу толорор уонна бэйэн туох дии санаатын? Кинини көрдөҕүн дии, пресс покаха буолбута дии. Онтон сөбүлээтим. Все-таки это опыт помеха киинэҕэ. Уһуллар диэн оннаттан Бу бастакы улахан киинэҥ буолар да? Аха. Бэйэн тускунан кэпсээрэ. Мен булаана атын атым Иванова Маша диэммин. 14 саастаахпын. Онна Хаҥаста ханчабын, а так билигин үһэ бүлүүгэ үөрэнэбин. Ээ, үһэ бүлүүгэ үөрэнэҕин дии. Туох уксанан киинэҕэ интерес оҕор дахыттан бар да? Оннук диэххэ сөп, аха. Бу до этого я снималась НВК сериалга улахан оччото. Көрөөччүлэр көрөн билбит буолуохтаахтар. Боло. Аччоҕуна нууччалыы эттэххэ актерское мастерство холобура иһин баар буоллаҕа дии. Онтон киинэҕэ бу харбааһын уопсайынан дьарыга иһин биир наада буоллаҕа. Наада бөҕө буоллаҕа дии. Итиннэ тиийэ кини трюктарын, Настя трюктарын хайдах хатылаатын холобура эйигин ити харбааһыҥҥа ким уһуйбутай, ким үөрэппитэй, тренерин туһунан кэпсээ. Ата киинэ хааланы иннинэ устарга били үөрэппиттэрэ. Самородокка буолана Илья Портнякин диэн тренердин, короче, үөрэппиппит кыратык. Личный тренер. Дьэ уонна бу соторутааҕыта пресс-показ этиэтиллибитин курдук буолан ааста. Ону кытта өссө Москваҕа баран көрдөрдүгүт. Дьэ, көрөөччүлэр туох диэн анаатылар? Тон итиччэ бэх нуучча миэхэ кэлин махтамматаҕа наһаа долгутуулаах этэ. Тоҕо диэтэххинэ, Дедоровтар Настя улааппыт төрөөбүт сирэ барыта Москва буоллаҕа. Дьэ кини атастара, доҕотторо, одноклассниктара, хамаандата барыта Москвалар. Ону дьэ ол хаамай фитнестээх диэххэ сөп, тоҕо диэтэххинэ, бу Дедоровтары бу билэр дьоннор кэллэхтэрэ дии. Дьэ бу соседтара индии курдук. Ол иһин били улахан фитнес бар этэ. Дьэ хайдах ылыналлар диэн, дьэ киинэ кэнниттэн бары ытыстаһынан, махтанан, наһаа элбэх киһи махтаммыта, онтон наһаа үөрэн, манна тон эрэллээх кэллэхпит. Кускайга олох туран эрэн хас да мүнүүтэ таһыммыттарын олох. Отум Москваҕа меннук этэ, Сахайриэли меннук этэ, тун олата биһи хаятаппыт. Сылгытын. Тарыйдахпыт. Дьэ, онон дьэ киэҥ дьүүлгэ тахсарга толору бэлэмнээх киинэни 17 чыһылаттан ол эбэтэр бүгүҥҥэттэн көрөбүт. Сахабыт сирин кинотеатрдарыгар махтал буолуохтун быыһа сырда кэлбиккитигэр. Онуттан чуолаан Марияҕа инникитин өссө даҕаны элбэх ситиһиилэри күүтэбит. Өссө атын киинэлэргэ күүтэбит. Күндү көрөөччүлэрбит атын биһиги салгыы барабыт. Ол курдук 2027 сыллаахха Ленскэйгэ Олоҥхо ыһыаҕа ыытыллыахтаах. Онно бэлэмнэнэн оҕолору саха фольклоругар уһуйар сыаллаах оҕо эбии үөрэхтээһинин киинигэр саха фольклорун салаата арыллыбыта. Манна оҕолор эрэ буолбакка, улахан дьон эмиэ үөрүүнэн кэлэн дьарыктанар. Дьэ, ол туһунан сиһилии кэлэр сюжетка көрүөххэ. Ленскэй куорат олохтоохторо саха фольклорун ураты эйгэтин кытта ыкса билсэн, төрүт инструменнарга оонньуур кыахтаахтар. Ааспыт күһүҥҥэттэн сэргэ оҕо эбии үөрэхтээһинин киинигэр дууһаны уоскутар, санааны сааһылыыр сахалыы матыыптар иһиллэллэр. Түҥ былыргаттан көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллэн кэлбит төрүт инструменнарга оонньуон баҕалаах элбэҕи үөрдэр. Дуораан саха фольклорун уонна ырыатын устудьуйатыгар сааһыттан тутулуга суох, оҕотуттан аҕам саастаахха тиийэ баҕалаах эрэ бары дьарыктанар. Эдэр кэскиллээх уһуйааччы Симона Скрыбыкина саха төрүт фольклорун бары жанрын олохтоох нэһилиэнньэҕэ үөрэтэрин киэн тутта кэпсиир. Саха инструмена эбии маннык Ленскэй оройуонугар хайдыахтаах уонна олоҥхоһуоҕар бары маннык кырыымпалыахпыт диэммит хайыыбыт сүүс киһи кырыымпалыа диэн эппиттэрэ. Ол иһин онуоха дылы үөрэниэхтээхпит диэн. Былырыын 2024 сылга күһүн биһиги халаабыт арыллыбыта саха фольклора. Онно 2025 сылга Ленскай куоракка олоҥхоһуо буолуохтаах дии. Онон хибээстээн бу саха фольклорун Ленскай районугар хайыннарыахха диэммит оҕолорго оҕолору саха фольклоругар уһуйуохха диэн сыалтан соруктан бу халаа арыллыбыта. Саха фольклорун сэҥээрээччилэр бу салааҕа саха норуотун култууратын, хомус, норуот ырыата, оһуокай, тойук көрүҥнэрин таһынан өссө биир саҥа хайысханы саҕалаан эрэллэр. Ахсынньы ыйга Ленскэйгэ ыытыллыбыт өрөспүүбүлүкэтээҕи фольклор күрэх фестиваль кырыымпа салаата арыллан үлэлииригэр сүрүн тирэх буолбута. Бу сыл тохсунньутуттан биир санаалаах далбар хотуттар бэйэлэрин үптэринэн инструмент ылынан ансаамбыл тэринэн, кырыымпаҕа оонньоон бэйэлэрэ матыып таһаарарга үөрэнэллэр. Бэрт соторутааҕыта тэриллибит бөлөх оройуон да, өрөспүүбүлүкэ да таһымнаах күрэхтэргэ кыттан, кэккэ ситиһиилэрдээҕин бэлиэтиир. Ленскэй куорат олохтооҕо Людмила Хомколова Утум ансаамбыл кыттыылааҕа, саха төрүт култууратын сэргээн, ансаамбыл хара тэриллиэҕиттэн сылдьар. Эта игра, вот что на Крымпе, что на, этом, на Хамусе, это для души, для успокоения. Отвлекает от всех таких негативных занятий. Я узнала, на йоге хожу с Наташей Филипповой. Она сказала, на Крымпе занимается. Все, я через Улю заказала. На инструментах я не играла ни на каких. И решили начать с Да, да, да. Ленскэй оройуонугар бу сонун саҥа хайысха саха төрүт култууратын сөргүтүүгэ, үйэтитиигэ туһуланар. Өбүгэлэрбит түҥ былыргаттан илдьэ кэлбит төрүт музыкальнай инструменнарын алыптаах дорҕоонноро сайда, аныгы көлүөнэҕэ бэриллэ туруохтун. Сардана Худагизова, Байдам Филиппов, Саҥа күн, Ленскэй, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэрбит, дьэ бу курдук саха национальнай инструменнарын өрө сылдьыаххайыҥ, онтон бочуоттаах сынньалаҥҥа тахсан олоруу эмиэ дуоһуйууну аҕалар үтүө үгэстээх. Ол курдук Уус Алдан улууһун Мындааба сэлиэнньэтигэр күн бүгүн сүүстэн тахса киһи бочуоттаах сынньалаҥҥа тахсан олорор. Олор истэригэр икки тыл бэтэрээнэ, биэс сэрии оҕото, тоҕуһунтан тахса үлэ бэтэрээнэ бааллар. Кинилэр олохторун-дьаһахтарын арыаллыыр үгүс тэрээһиннэри салайар, туһалаах дьарыктарынан сүргэлэрин көтөҕөр, бэтэрээннэр сэбиэттэрэ нэһилиэккэ, улууска үгүс көмөнү оҥороллор. Ол курдук субуотунньуктары көҕүлээн ыыталлар, уулуссалары ыраастыыллар, тырахтарыыс кыргызтарга анаммыт искибиэри көрөллөр-харайаллар, сэлиэнньэ араас муннуктарынан эгэлгэ сибэккини олордон салгыны тупсараллар. Ону таһынан айар тутар үлэҕэ эмиэ бэйэлэрин чаҕылхайдык көрдөрөллөр. Олохтоох култуура киинигэр баар куруһуоктарга, түмсүүлэргэ сынньалаҥнарын атаараллар, симэх түмсүүгэ иистэнэллэр, дьол күлүччэтэ ансаамбылга үҥкүүлүүллэр, сыдьаайа ансаамбылга дуораччы ыллыыллар. Уопсастыбаҕа улахан өҥөлөөх үлэлэрэ Өлүөнэ Мүрү систиэмэттэн кэлэр уу мунньуллар анал күөлүн тулатын бөхтөн-киртэн ыраастыыллара бэлиэр үтүө үгэскэ кубулуйбут. 16 сыллаахха аан бастаан ыраастааһыммытыгар 80 куулу бөҕү таһаарбыппыт итинтэн. Ол иннинэ ити 16 сыллаахха буоллаҕа дии. 2996 сылтан дылы вообще ыраастаммакка турбут сирбит. Оннук элбэх мөх мунньулуннаҕа дии. Ол кэнниттэн сыл аайы онно киирэммит хайаан да ыраастыыбыт. 21 сылга Алдьархай улахан ремонт барда ити. Уруккута боростуой этэ, бэйэбит күүспүтүнэн диэбит курдук. Ол ремонт барыытыгар итиннэ киирэн турар тырахтарыыс кыргыттар оҕолоро, сиэннэрэ, аймахтара көмө хаччы бөҕөнү 500 тыһыынчаны хомуйбутум. Уонна ону таһынан түөрдэн тыһыынча бу түөлбэм олохтоохтор икки түөлбэ хомуйбуттара. Онон итиннэ сүрдээх улахан кылааппытын киллэрэн олоробут. Онон мөлүйүөн 500-тэн тахха тыһыынчалаах ити искибиэр ремонна барбыта. Бэкки сыллаахха ити туохпут аһаллыытыгар дьэ күстээх үлэни оҥорбуппут бары бэтэрээннэр бары. Түүннэри күннэри олох кырааска диэн киэргэтии диэн тыһыынчанан сибэкки олоппуппут. Олох сарсыардааҥҥа дылы мин дьэ итинтэ арахсыбакка үлэлээбитим. Инньэ гынан туох оонньуу аһаллыытыгар сүрдээх үчүгэй олох хатыҥ бөҕө быыһынан киирэн, сибэкки арааһын көрөн, туохтан ырык астыммыттара көрөөччүлэр. Дьэ тиийди, онон бу кыайыы 80 сылынан кэлээри турар улуу кыайыыбыт 80 сылынан бука бары бу бөһүөлэгим олохтоохторун, улууһум олохтоохторун, нэһилиэгим олохтоохторун бука барыларын дьиитик истинник эҕэрдэлиибин, куруук бурдук үчүгэйгэ талаһа турун, доруобайдык сылдьын диэммин баҕа санаабын этэбин. Бука бары доруобай булук. Түгэнинэн туһанан Мындааба олохтоохторугар итии истиҥ ис сүрэхтэн тахсар махталбытын тиэрдэбит. Бу курдук көхтөөх, түмсүүлээх уонна инникигэ эрэллээх буолаҥҥыт бу өрөспүүбүлүкэ сайдыытыгар дьоһун кылааты киллэрэ сылдьаҕыт. Онон мындаабаларга уруй-айхал уонна кинилэр курдук эмиэ бука бары көхтөөх буолуоххайыҥ диэн ыҥырыылаахпыт. Онтон дьэ күндү көрөөччүлэрбит, билигин биһиги хайысхабытыгар эдэр чаҕылхай суруналыыстар олус диэн көхтөөхтүк уонна ситиһиилээхтик үлэлии хамсыы сылдьаллар. Олортон биирдэстэрэ Эльдар Садовников буолар. Кини тыһыынчаттан тахса ыстатыйа ааптара, оҕо эрдэҕиттэн суруйар эбит. 2022 сыллаахха Москва куоратыгар федеральнай межэтническэй суруналыыстыка оскуолатыгар үөрэммитэ. Кэскил Саха сирэ эдэр саас Ил Түмэн курдук таһаарыыларга үлэлээбитэ. Итиэннэ Петр Тобуроков, Афанасий Илларионов бириэмийэлэрин хаһаайына буолар. Кини туһунан кэлэр материалга көрүөххэ. Эльдар Садоников ураты дьикти айылҕалаах сиртэн, хото быйыл улууһуттан төрүттээх. Муҥкурдаах оскуолатын ситиһиилээхтик бүтэрэн, сүрэҕин баҕатынан кыланыытынан Хотугулуу-Илиҥҥи норуоттарын тылларын уонна культуратын институтугар киирэн, саха литературатын хаабытарытын төрдүс кууруһугар үөрэнэр. Хас сылаахтын суруналыыстыка эйгэтигэр киирбиккиний? Оттон суруналыыстыка эйгэтигэр мин кыра эрдэхпиттэн баарбын, холобура, аатырбыт Кэскил хаһыаты бары билэҕит, ол онно мин эдэр кириспэдьиэн быһыытынан хаҕылаабытым. 2014 сыллаахха быһылаах этэ. Ол онтон ылаттан эрэллээх доҕор, эдэр кириспэдьиэн быһыытынан сылдьыбытым. Оннуттан ча уонча сыл буолла диэн этиэххэ сөп. Уонна аан бастакы улахан статьям 2016 сыллаахха бэчээттэммитэ Хотугу кыым хаһыакка ити бэйэм төрөөбүт улууспар. Онтон ыла дьэ оттон тохтоло суох күөс оргуйарын курдук үлэлии-хамсыы сылдьабын диэн этиэхпин баҕарабын. Суруналыыс тыһыынчаттан тахса ыстатыйа ааптара, оҕо эрдэҕиттэн суруйар. 2022 сыллаахха Москва куоратыгар Федеральнай межэтническэй суруналыыстыка оскуолатыгар үөрэммитэ. Кэскил Саха сирэ эдэр саас хаһыаттарга үлэлээбитэ. Онтон билигин Ил Түмэн издательствоҕа үлэлиир, ону тэҥэ Кэм сурунаал редколлегиятыгар киирсэр. Былырыын Петр Николаевич Тобуроков аатынан улахан стипендияны ылбытым. Кыыһа Саргылана Петровна Наумова туттарбыта, ол миэхэ олус долгутуулаах түгэн этэ. Уоннаттан бу сылга Афанасий Петрович Илларионов аатынан Ил Түмэн Ударственнай мунньаҕын стипендиятын ылбытым суруналыыстыка эйгэтигэр. Бу эмиэ улахан долгутуулаах түгэн этэ. Ити көннөрү наҕараада эрэ буолбатах буоллаҕа дии. Ити улахан эппиэтинэс, улахан иһин биир эйигиттэн элбэх эрэйиллэр, күүтүллэр. Эльдар талааннаах суруналыыс чаҕылхай устудьуон буолан дьонтон-сэргэттэн элбэх биһирэбили уонна болҕомтону ылар. Үөрэҕи-үлэни сөпкө дьүөрэлээн, үгүс ситиһиилэр дабайан, үгүс ыччакка илэ бэйэтинэн үтүө холобур буолар. Ити барыта улахан үлэттэн тахсар диэн суруналыыс санаатын үллэстэр. Айна Осипова, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Дьокуускай куоракка итиэннэ Саха сиригэр күн-түүн сүрдээх элбэх массыыналар тахса тураллар уонна кырдьык бу үгүс киһи баҕа санаата буллаҕа дии бэйэ массыынатын ылыы, ыытыы, онно-манна айаннааһын. Дьэ уонна оттон кинилэри барыларын Сахабыт сирин бастыҥ авто-оскуолалара үөрэтэн-такайан таһаараллар. Дьэ биир оннук оскуола туһунан бүгүн биһиги кэпсэтэбит. Лидер Про диэн ааттаах биир бастыҥ автоскуола үлэһиттэрэ биһиги сарсыардааҥы биэриибит ыалдьыттара. Билсиэххэйиҥ, ол курдук Лидер Про автоскуола методиһа Лидия Харламова уонна бу автоскуола производственнай үөрэхтээһиҥҥэ маастара Надежда Бакарова. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан күндү ыалдьыттарбыт. Онтон дьэ бу Лидер Про автоскуола республикабыт үрдүнэн бастыҥнар оскуолаларыгар киирсэр. Күн бүгүн дьэ үлэ хаамыыта хайдах баран эрэр ити туһунан кэпсэтиэххэ Лидия Михайловна ыйытан саҕалыахха. Сүрдэ сарданан биһи автошколабыт үлэлээбитэ номнуо уже төрдүс сылыгар барда. Билигин үүнэ, хайда үлэлии, көхтөөхтүк үлэлии туробут. Онна бу сылга хаамай үрүҥ сылбыт диэн уже кэҥээн хаалыыбыт, улаатабыт. Онна бу өрөспүүбүлүкэбит үрдүтүнэн өссө биллэр автошкола буолуохтаахпыт диэн сыал турар. Онтон Надежда Альбертовна, эн тус бэйэҥ хайдах кэлбиккиний бу лидер проға? Мин кыра дьон массыынаҕа сыһыаннаах этим, интэриэһиргиир аҕай этим. Ол иһин бу күһүн бу инструкторынан үлэлии киирбитим. Уонна мин бэйэм үөрэнэр, праваҕа үөрэнэр кэммэр видеоуроктар игин боростой тылынан игин суох этилэр. Ол иһин инник видеоурок игин устан хаҕалаабытым. Күн бүгүн тугунан дьарыктанаҕыный? Билигин автошколаҕа методиһынан курсаннары кытары үлэлиибин уонна ити видеоуроктары таһаарабыт. Дьэ, бэйэн же үөрэммит автоскуолаҕар холобура үлэһит быһыытынан билигин кэлэҥҥин эмиэ үөрэтэ такайа сылдьарын олус диэн үчүгэй уонна Дуоһуйууну биэрэрэ буолуо дии. Уонна киһи били бу аата оскуолаҕа эрэллээх буолан уонна дуоһуйууну уонна били үлэһиттэрин кытта олус истиҥ сыһыан баар буолан эн төннүнэҕин диир. Оннук ээ. Оннуттан билигин үлэһиттэр туһунан сырдатыахха төһө элбэх инструктор үлэлиирий, ити чааһа хайдах ааһарый? Билигин автошколабытыгар эдэр ыччат автошколата диэхпитин сөп, потому что үлэҕэ бу Надежда курдук эдэр, эрчимнээх ыччаттары үлэҕэ ыламмыт, Үөрэтэр дьоҕурдарын хайыннараммыт, ким туох талааннааҕын таба көрөммүт, ол талааннарынан маннык арыллалларыгар көмөлөһөбүт. Например, автошкола эрэ буолбакка, тас эйгэҕэ эмиэ маннык тахаммыт, бу биһиги маннык эһиэхэ кэлэн олорорбут курдук, боруобаланан, холонон көрөрбүтүгэр арылларга көмөлөһөбүт инструктордарбытыгар. Дьити кэҥиибит диэтигитчи, ити ол ата саҥа хамаанда тэрийэр буллаххытчы иделээх дьоннору мунньаҥҥыт. Дьэ өскөтүн чэ биһигини көрө олорор көрөөччү. Лидер прога үлэлиир эбиппин диэн санааҕа кэлбит буолла киниттэн туох ирдэнэрий? Киниттэн хаамай хаамай сүрүҥэ баҕа хана. Дьоҥҥо көмөлөһүөн, дьону үөрэтиэн баҕалаах буоллаҕына, кини араас хайысханы барытын кыайар. Дьону кытары үлэлэһэргэ хим биир ыарахаттар бааллар. Ону хим биир кыайар, ол ону кыайарга баҕа наада хаамай главное. Оттон үөрэх иһин өттүнэн, холобура, мин олох филолог буоллахпына үлэлии кэлиэхпин сөптө. Бу Надежда бэйэтэ үөрэҕинэн программист. Ону биһиэхэ инник саныыллар. Мин үөрэҕим хоох диэн били тохтотор буллаҕа дии. Мин иһин биир бу өттүтүгэр үөрэҕим хоох, хайдах ылыахтарай диэннэр били кэлбэттэр. Но биһиэхэ орто үөрэхтэн хаҕалаан үлэлии кэлиэхтэрин сөп. Уонна биһиги СОФУга бэйэбит үөрэттэр ыытабыт. То есть переквалификация аһыллар. Именно мастер производственного обучения. Антон дьэ эһиэхэ үөрэх чааһа хайдах ааһарый, теория төһө уһун болдьохтоох буоларый уонна төһө кэминэн бу кинилэр практическай чааска киирэллэрий? Ол теория икки ый буолар. Үөрэтэллэр. Ол кэнниттэн практика буоллаҕына икки ыйыттан тахсыан сөп диэн. Уонна уже дьон бэйэтин тугуттан. Очону үстүөт ыйынан права ылыахха. Онтон туох буллаҕа дии хим биир киһи кыһаллыахтаах буллаҕа дии холобура бу права ыларыгар туох даҕаны били аптаах манык палканан манык буолан хаалбат буоллаҕа дии хим биир олох бэйэ өттүттэн кыһаллыы баар буолуохтаах дии саныыбын дьэ упсанан инник түргэнник права ыларга киһиттэн туох наада эбитий холобура эһиги хим биир кэтээн көрөргүт буолуо Баҕа санаа буолар бу. Хаамы сүрүнэ баҕа санаа. Уна сыллаах соруктаах кэлиэхтээхтэр. Мин сыл туруораллар бээлэригэр биһиэхэ определенный сроктар баар буолуохтара дии теория баччай вождениеҕа бачча чаас сылдьыахтаахпыт диэн ону примерно биллэр төһө өрөрүнэллэрэ онно сыл туруораллар уже бээлэригэр мин бу ыйга теориябын туттарабын баччанан вождениебар вождениебын ол же күн даҕаны баран туттарыахпын сөп диэн уже биллэр срога ону кинилэр ыаллаах кэллэхтэринэ более целеустремленно кэлэллэр Онно ол сыалларын ситиһэ сатыыллар. Оннук курсааннар били ыксаабаттар экзаменнарыгар долгуйуулара да кыракый буолар. Барыта биллэн турар буоллаҕа дии кинилэр просто сыалларыгар баран иһэр буолаллар. Приветтерин биһиэхэ Онтон биһиги бу кимниин осколоннуун бэйэбит Лидер Про автосколаҕа үөрэммиппит уонна суоппар быраабын ылбыппыт дии. Уонна билигин оттон тимир көлөбүтүгэр олорон олус үчүгэйдик Дьокуускай куорат устун айанныы сылдьабыт сөп. Онно этэр эбит буоллахха бу Лидия Михайловна бэйэтэ чахчы даҕаны бэйэтэ арыллаан маннык күүс эмэ күүс көмө өйөбүл буолара олус онно көмөлөспүтэ. Уонна туох диэн ыйытыах баҕарыллар. Холобура бу билигин сэҥээрбит көрөөччүлэр баар буолуохтарын сөп. Манна набор буола турар дуо хайдах ханна кэлэн билсэбитий төлөбүрэ төһө буоларый диэн. Билигин үөрэх 65 тыһыынча буолан турар. Уонна Дьиҥэр киһи уйунар сыаната дии. Набор буола турар да? Набор баар. Бу апрельга бар уонна майскайга эмиэ тахсан турар набор. Место бар. Место бар. Онон дьэ күндү көрөөччүлэрбит Орджоникидзе уулуссатын онус нүөмэригэр өскөтүн эһиги үлэлии тиийиэххитин баҕарар буоллаххытына, эбэтэр үөрэнэ тиийиэххитин баҕарар буоллаххытына тиийээриҥ. Онуттан Орджоникидзе уулуссатын онус нүөмэригэр бэһис этээскэ 504 кэбиниэккэ эһигини күүтэллэр. Лидер Про 14.ru диэн сайтаахтар уонна центр лидер собачка бк.ру диэн электронный почта аадырыһа баар. Сеттуонүс аҕуһунаҕыс сеттуонүс диэн нүөмэрдээхтэр. Махтал. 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 Кэрэни кэрэхсээҥ, үтүөнү үксэтиҥ, сырдыгынан сыдьаайыҥ, кэлбит кэрэ күнүнэн саҕаламмыт саҥа сарсыарданан бука барыгытыгар үгүрү-сүгүрү итии синтилэннээх эҕэрдэ булуохтун. Дьол толорута, олох уйгута, күн мичээрэ, күндү көрөөччүбүт эйиэхэ ананнын, аламай күн сыламынан үтүө мааны сааскы хассыарынан буолуохтун. Саха национальнай көрдөрөр-иһитинэр компаниятыгар сырдыгы сыдьаайар, кэрэни кэрэхсиир, үтүөнү түстүүр саҥа күн биэри быһа эпииргэ үлэлиир. Бу хассарда эһигини кытта бииргэ булабыт ыытааччылар Нюрген Александрова уонна Аскалон Семенов. Халандаары арыйбыппыт бүгүн муус устар 18 күнэ, сэттиэлэбит күнэ чэбэр күн чэппиэр буолар. Оннук оннуттан бүгүҥҥү күннээххэ бу Сахабыт сиригэр итиэннэ Дьокуускай куоракка күн-дьыл туруга хайдах буоларын истиэххэ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, киин улуустарга бүгүн күнүс сабаҕалааһынынан 2 кыраадыс сылаас буолуоҕа. Илиниҥэр улуустарыгар 5 кыраадыска тиийэ сылыйыаҕа. Соҕуруу улуустарга 0, Бүлүү сүнньүнэн 3 кыраадыс сылаас, Өлүөнэ алын тардыытынан 3 кыраадыс тымныы, арҕаа улуустарга 3 кыраадыс сылаас, Халыман диир улуустарыгар 0, Дьааҥыга 5 кыраадыс тымныы, хотугулуу-арҕаа улуустарга 9 кыраадыс тымныы буолуоҕа. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 7 кыраадыс тымныы этэ. Салгын баттааһына 757 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотуттан хайысхалаах сөкүүндэҕэ 1 метрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүс Дьокуускайга 1 итиэннэ 2 кыраадыс сылаас буолуоҕа диэн халлааны кэтээн көрөөччүлэрбит сабаҕалыыллар. Бу дорҕоонноох эҕэрдэбит эйэҕэс буолуохтун диэн туран бу чааска сахалыы сайаҕастан тахсар республикабыт хассардааҥы хонунарын истиэххэ. Үтүө сарсыарданан эфиргэ сонуннар студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин. Саха сиринээҕи авиахампаанньалар Росавиация күрэҕэр субсидияны ылыыга сайаапкалары түһэрдилэр. Түмүк муус устар сүүрбэһис күнүгэр тахсыа. Салгын транспорын федеральнай агентствота бу сылга федеральнай бюджеттан субсидияны көрөргө эбии сүүмэрдээһини биллэрбитэ. Якутия уонна Алроса хампаанньалар сайаапка түһэрбиттэрэ. Сүрбүс түрүгэр диэри саастаах ыччакка биэнсийэлээхтэргэ, бастакы уонна иккис группалаах инбэлииттэргэ, элбэх оҕолоох дьиэ кэргэттэргэ уонна нэһилиэнньэ кэккэ араҥатыгар чэпчэтиилэр бааллар. Быйыл тохсунньу бастакы күнүттэн салгын компаниялара бары 12-лэригэр диэри саастаах оҕолорго чэпчэтии көрүөхтээхтэр. Саха сирин компаниялара маны хайыы үйэ туһаналлар, оҕолорго билиэттэр биоһын бырыһыан чэпчэтиилээхтэр. Өрүс эстэр кэмигэр айаҥҥа сырыыга чэпчэтиинэн туһанааччылар тустарынан республика парламеныгар дьүүллэстилэр. Мунньахха дьону таһар тэрилтэлэр, транспорт министиэристибэтин бэрэстэбиитэллэрэ уонна Ил Түмэн депутаттара тарыып кээмэйин итиэннэ Өлүөнэ өрүс суола сабыллыбытын кэннэ айан-сырыы боппуруоһун ырытыстылар. Ил Түмэн тустаах кэмитиэтин бэрэссэдээтэлэ Павел Петров Арктика зонатын уратытын учуоттаан туран, элбэх оҕолоох ыаллары, эмтэнэ барар пациеннары, доруобуйатынан хааччахтаах дьону, пенсионердары уонна оҕолору льготалаахтар испиэһэктэригэр эбэргэ этии киллэрдэ. Оттон транспорт миниистирэ Владимир Сивцев Аллараа Бэстээххэ диэри дьону таһар вертолет эбии рейстэрин бэлэмниир эттэ. Итини таһынан салгын олбохтоох суудуналарынан айан төлөбүрүн судаарыстыба буолбакка, тиэйэр-таһар тэрилтэ бэйэтэ быһарын бэлиэтээтэ. Дьокуускайга суһал медицина көмөтүн үлэһиттэрэ кэккэ кыһалҕаны көрсөллөр. Күнүстэри-түүннэри түбүгүрэр эмчиттэр 22 биригээдэлэригэр 300 тыһыынча нэһилиэнньэлээх куоракка үлэһит тиийбэтин бэлиэтииллэр. Персонал итэҕэс буолан быраастар уонна фельдшердэр ардыгар сынньалаҥа суох дьуһуурустубалыыллар. Оттон суоппардар ыйга 204 чаас үлэлиир түгэннэрэ баар. Онуоха эмчиттэр хамнас кээмэйэ кыратын, эдэр специалистэргэ стимулирующай төлөммөтүн бэлиэтииллэр. Онон бүгүн суһал көмө коллектива Доруобуйа харыстабылын министиэристибэтин профсоюзтары уонна атын уопсастыбаннай организациялары кытта мунньахха көрүстүлэр. Бүгүн биһиэхэ станциябытыгар улахан комиссия буолла, проверка буолла. Биһиги коллективпыт жалобатын ыыппыппытын, ону бүгүн кэлэннэр Министерство трудаттан, здравоохранениеттан кэлэннэр бу быһаарсыы буолла, улаханнык кэпсэттибит. Биһиги эппиппитин истэллэр ини дьаһаныыбыт. Уонна биһиги баҕа санаабытын дии, биһиги дьоннорбут, вообще биһиги куорат дьонноро бары бараларга кинигэ своевременно көмө кэллин гына. Улуу Кыайыы 80 сылыгар сэттис төгүлүн ыытыллар Кыайыы диктана норуоттар икки ардыларынааҕы патриотическай аахсыйа муус устар 25 күнүгэр бары регионнарга уонна 80 дойдуга ыытыллыаҕа. 2024 сыллаахха Дьокуускайга 886 былаһаакка тэриллэн, 19 тыһыынчаттан тахса киһи кыттыбыта. Саха сирэ былаһааккатын уонна кыттааччытын ахсаана элбэҕинэн Уһук Илиҥҥэ төрдүс сылын бастакы миэстэҕэ сылдьар. Кыайыы дьыктаана норуоттар икки ардыларынааҕы сырдатар патриотическай аахсыйа 2019 сылтан Биир кэлим Россия баартыйа Историческая память бырайыагын чэрчитинэн ыытыллар. Саха норуотун культуратын баайа Москва дьонун-сэргэтин сөхтөрдө. Дойду тэбэр сүрэҕэр күн өркөн Дьокуускайдааҕы культура уонна искусство колледжын улахан гала-кэнсиэрэ буолан ааста. Гастролу Кыайыы 80 сылын уонна Саха сиригэр Аҕа дойдуну көмүскээччи сылын чэрчитинэн тэрийдилэр. Сыанаҕа колледж устудьуоннара, преподавателлэрэ таҕыстылар. Программа уопсайа 20 номертан турда. Онуоха кэнсиэр бастакы чааһа сахалыы национальнай ырыанан-үҥкүүнэн барда. Оттон иккис чааһа Аҕа дойду сэриитин кыттыылаахтарын сырдык ааттарыгар сүгүрүйэн ыытылынна. Ата биллэн турар биһиги үөрэхпит кыһатын историятыгар бу аан бастаан бэйэбит туспа айар коллектив быһыытынан бу дойдубут тэбэр сүрэҕэр Москва куоракка бастакыбытын кэнсиэртиибит. Онон бу барыбытыгар долгутуулаах. Айар түһүлгэбитигэр биһиги сэтинньи ыйтан бэлэмнэнэммит, баар нүөмэрдэрбитин чочуйан, бу манна Москва куоракка олорор биир дойдулаахтарбыт дойдуларын ахтылханнарын таһаарар сахалыы ырыаны, тойугу, үҥкүүнү бэлэмнээн кэллибит. Сарсыардааҥҥы сонуммут итинник, күҥҥүт ситиһиилээх буоллун. Бэрт сотору дойду үрдүнэн Улуу Кыайыы 80 сылын киэҥ далааһыннаахтык бэлиэтиэхпит. Үтүө үгэскэ кубулуйбут Өспөт тыыннаах полк акция быйыл эмиэ ыытыллыа. Биһиэхэ бүгүн ыалдьыттыыр Өспөт тыыннаах полк Арассыыйатааҕы хамсааһын Саха сиринээҕи салаатын бэрэссэдээтэлэ Нюргуяна Михайловна Стручкова. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Онтон дьэ быйыл биһиги дойдуга Улуу Кыайыы 80 сылын бэлиэтээри олоробут уонна тон быйылгы тэрээһин дьэ хайдах ыытыллыай? Быйыл Уопсайынан, бу биһи дойдубут Россия үрдүнэн 89 регион барыта кыттыаҕа. 89 регион иһигинэн барытынан бу бессмертный полк, өспөт тыыннаах полка халаалара барыта бааллар. Уонна бу киин штаб сүбэтинэн хас биирдии регион бэйэтэ быһаарыахтаах миэстэтигэр бу уруккулуу дьон уулуссаҕа тахсан бэйэлэрин эһээлэрин мэтириэттэрин тутан хаамыыларын биһиэхэ буоллаҕына бу ааспыт бу нэдиэлэҕэ биһи Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич Николаев мунньах ыытан турар уонна онно бу биһиги Саха сиригэр маннык уулуссаҕа бииргэ биир көмүөл буолан дьоммут-сэргэбит кинилэр ааттарын, кинилэр мэтириэттэрин өйдөөн-санаан уулуссаҕа тахсаммыт хаалыахпыт. Оттон бу форматтарга киирэр буллахха араас формат баар дии, холобура ол туһунан кэпсиир Оттон биллэрин туран быйыл Кыайыы 80 сыла. Бу наһаа улахан юбилей, үөрүү. Биһи дойдубут ынырык кырыктаах кирсиигэ 80 сыл анараа өттүгэр кыайан туран билигин биһиги уонна бу СВО былаһынньытыгар олороммут аан дойдуга биһи бары биир түмсүүлээхпитин, биир нэһилиэстибэлээхпитин, биир норуот буоларбытын көрдөрөн чаҕылхайдык, киэҥник бэлиэтиэхтээхпит диэн. Ол иһин буллаҕына быйыл маннык хамыы таһынан уруккаттан да баар этэ, онлайн диэн баар. Бу буоллаҕына дьон наһаа интэриэһиргиир киэбэ формата. Манна буоллаҕына биһи дьоммут бэйэлэрин эһээлэрин, хос эһээлэрин «Память народа» диэн саайтан буланнар киирэн кинилэр тустарынан булуохтарын сөп. Бу бессмертный полк, өспөт тыыннаах полк, биһи саайпытыгар киирэн хайдах көрдүөххэ сөбүн сүбэлэр бааллар. Волонтеры Победы быйыл биһитини кытта үлэлэһэллэр, кинилэр эмиэ көмөлөһүөхтэрин сөп. Мин буллаҕына бүгүн бу дьоҥҥо-сэргэҕэ көрдөрө аҕаллым. Бу мин кэргэним эһээтэ Бүлүү улууһуттан Хаҕыҥ нэһилиэгиттэн сэриигэ барбыт Софронов Иван Софронович туһунан бу сайтан булбуппут бу быйыл соторутааҕыта наһаа үчүгэйдик альбом курдук оҥоһуллар эбит. Урут маннык буолбатах этэ. Наһаа саҥардыллыбыт уонна бу биһиги бессмертный полк буоларбыт быһыытынан маны көрдөрөбүт. Дьоҥҥутун сэргээҕитин булуоххутун син диэн. Быйыл манна кини наградалара барыта киирбиттэр. 18 мөлүйүөн наградаҕа представление быйыл Миноборона көҥүллээн ити сайт иһэр киирбит. Онно киирэн булуохтарын сөп. Наһаа үчүгдүк бу альбом курдук прикээһэ баар. Кини туох иһин ылбыта эмиэ баар. Бу наградатын. Холобура киниэне бу за боевые заслуги диэн төрдүн 5 сыллаахха быһыджар Ленинград анныгар кыргыһыыга киирсэн пулеметчик эбит туоҕун хайаабыт өстөөх зотун эстэрбит Онна бу ким диэн за отвагу диэннээх. Ону маны наһаа үчүгдүк ити ол сайтка киирдэххэ альбом курдук оҥорон таһаарар эбит. Бу дьоҥҥо сэргэҕэ киэҥник кэпсиэхпин наһаа баҕарабын. Аҕыйах киһиэхэ кэпсээбиппэр наһаа интэриэһиргээтилэр. Бэйэлэрин дьоннорун тустарынан көрдөхтөрүн хас биирдии киһи ээтин булуон сөп. Туоҕунан аата хуола уонна ханна хантан барбыта ыҥырыллан военкомата хас сыллаахха төннүбүтэ бу кини быйыл туох баар эбит өссө сайтка боевой путь диэн ханан сылдьыбытын сэриилэспитин суолун булан көрүөххэ сөп диэн аны буоллаҕына тугу булуохха сөп захоронение боевые захоронения диэн көмүллэ сытар сирдэрин картанан эмиэ булан көрүөххэ сөп эбит ону оттон бу сайтка киирэн уонна булан бэйэҕит дьоҥҥутун туһунан булаҥҥыт көрөҥҥүт истэҥҥит дьон оҕолоргутугар сиэннэргитигэр тиэрдэргитигэр оттон бу биһи бэйэбит наһаа баҕаран туран көрдөөтүбүт буллубут киэн туттабыт эһэбитинэн уонна ити бессмертный полк полк rf.ru диэн сайта ити биир сайт онно бу кинилэр тустарынан даннайы киллэрэн оттон онно үйэҕэ хаалан сытыан сөп туһунан онно эмиэ булуоххутун сөп Уонна же түмүккэ дьоҥҥо-сэргэҕэ кылгастык ыҥырыы курдук этиэххэ. Оттон бу мин оҥорон аҕаллым бүгүн манна көрдөрөөрүбүн. Онно же ити полк РФ сайтка наһаа үчүгэй бу бэлэм шаблоннар барыта бааллар. Аха, бу аккыйы ауһан сылыгар аналлаах уонна онно киирэн оҥорон мандык үчүгэй байдык тутан биһиги бары тахсыахпытын. Оттон ыҥырабын кыайыы биһи бары бырааһынньыкпыт биһи бу аҕа дойдуну көмүскээччилэрбит оттон Сөп. Мэҥэ ааттарабыт. Нюргена Михайловна бүгүн хасырда кэлэн алжыттаабыккар махтанабыт. Онон бу өспөт тыннах полка бука бары тахсыахпыт. Махтал. Аламай күн сыламынан сэтигүл үттүө күнүнэн бука барыгытыгар эҕэрдэ булуохтун күндү көрөөччүлэрбит саҥа күн биэриитин көрө олороҕут. Онтон дьэ сайдыы сиэринэн биһиги ханаалбытыгар оҥоһуу өй үлэһиттэрбит эмиэ эһиэхэ анаан сүрдээх үчүгэй сонуннарын кэпсииллэр уонна дьэ билигин биир оннук сонуну биһиги оҥоһуу өй Люба диэн ааттаах ыытааччыбыт көрдөрөр, иһитинэрэр көрүөххэйиҥ. Олохтоохторо бу кэмҥэ Кытай клубниката атыыланар сирдэрин тута кураанахтыыр буоллулар. Эрдэ биир киилэни 2000 кэриҥэ солкуобайга атыылаһыахха сөп буоллаҕына, билигин куорат олохтоохторо 2 киилэлээх дьааһыгы 1 тыһыынча солкуобайтан саҕалаан атыылаһаллар. Онуоха сорохтор бу ас кэнниттэн истэрэ ыалдьарын туһунан куйаар ситимигэр санааларын үллэстэллэр. Ылан подругабар эрийдим, онно бардыбыт диэтибит. Ыла, на труда тиийдибит. Тиийэммит по тысяче рублей ыллыбыт. Дьиэбэр кэллим, сууйан таран баран сиэтим. Биири сиэтим, иккини сиэтим, үһү сиэтим. Итогенно пять штук я съела. Бастаан нормально курдук, ха? Потом да им хайдера буолла. Манна олох вообще хабар-хабар туора тураабы курдук. Үөһүм аш туолааллар, состоянием вообще вялай буолааллар. Мин эрэ иһиэбэтэх булаам это естественно. Оҕолорум эмиэ иһиэтэхтэрэ. Кыым иһэ вообще манна мээчик курдук үллэ аллам. Страшно. Маны тык-тык-тык гынан көрөбүн. Көндөй мээчик курдук. Доруобуйа харыстабылын министиэристибэтигэр бэлиэтээбиттэринэн, ис ыарыыта клубниканы аһары элбэх ахсаанынан сииллэриттэн үөскүүр. Аһара элбэх ахсаанынан бу аһы сиир буоланнар үгүс дьон иһэ үллэр, куртаҕа ыалдьар. Маннык түгэҥҥэ уһата-кэҥэтэ барбакка тута бырааска көрдөрүнэр ирдэнэр. Быраастар этэллэринэн, улахан киһи күҥҥэ элбээбитэ биэс клубниканы сиэхтээх, быһа холоон 182 100 грамм, оттон кыра оҕо үс клубниканы нуорматыттан 100 граммтан тахсыа суохтаах. Бу сир аһын сиэх иннинэ суода растворугар үчүгэйдик сууйуохха наада. Клубниканы сиир аллергиялаах, истэрэ мөлтөх дьоҥҥо букатын көҥүллэммэтин умнумаҥ. Быраастар аллергическэй ыарыылаах, бронхиальнай астмалаах, атопическай дерматиттаах, аллергическэй риниттаах дьоҥҥо бу сир аһын сииртэн туттунаргытын сүбэлииллэр. Ону тэҥэ ис уорганын үлэтигэр ыарахаттардаах, гастриттаах дьоҥҥо эмиэ көҥүллэммэт. Аскытын-үөлгүтүн көрүнэ сылдьыҥ, доруобуйаҕытын харыстаныҥ. Дьэ, онон күндү көрөөччүлэрбит бу биһиги ханаалбыт оҥоһуу өй ыытааччыта Люба Васильева сүбэтин эһиги тускутугар туһанын уонна чахчы даҕаны бу курдук атын дойдуттан киирии дьэдьэнин сир аһын биһиги сиирбититтэн туттунуоххайыҥ. Онтон дьэ муус устар 18 күнүттэн ол эбэтэр бүгүҥҥүттэн улахан экраҥҥа Диодорова против течения диэн сабыс-саҥа спортивнай драма көрөөччү дьүүлүгэр тахсаары турар. Киинэҕэ Россия спордун үтүөлээх маастара, Паралимпиада үрүҥ көмүс призера, аан дойду Европа чемпиона, уһун тыыннаах ууһут харбааччы Анастасия Диодорова уонна кини дьиэ кэргэнин туһунан кэпсэнэр уонна көрдөрүллэр. Дьэ, бу күннэргэ сабыылаах пресс-показ буолбута. Манна биһиги биир дэлээхтэрбит ыалдьыттаатылар, сиһилии кэлэр материалга болҕойуохха. 19 сыллаахха миигиттэн ыйыппыттара, тоҕо Настя Диодорова туһунан ким да киинэ устубат диэн, ол онтон барыта саҕаламмыта. Дьэ онтон мин Диодоровтары буламмын, кинилэргэ бу идеяны озвучи гынаммын үлэлиэххэ диэппэр үөрүүнү кытта сөбүлэһэннэр 19 сыллаахтан үлэ саҕаламмыта. Ити курдук алта сыллааҕыта Диодоровтары кытта көрсүһүү кэннэ режиссер тута сценарийын суруйан 2024 сыллаахха Тумулунан, Дьокуускайынан, Москубанан устуутун саҕалаабыт. Бу иннинэ Сандал Баишев түөрт киинэҕэ үлэлэстэ уонна дьэ режиссер быһыытынан бастакы киинэтин сүрэхтиир. Встреча была только один раз, и вот за одну встречу он с каждым из нас по отдельности встречался, и он написал сценарий очень хороший. Я даже удивилась, потому что он не делал никаких заметок, и вот так вот как-то все очень, ну, у него получилось очень классно все изложить. Уус-уран киинэни биир бастакынан Москуба көрөөччүлэрэ сыаналаабыттара спортивнай драма Людмила Николаевна хараҕынан көстөр. Как будто бу биһи семейный маннык хроникабыт буолан аһарын курдук. Онну көрө олордубут. Оннуттан наһаа долгутуулаах, наһаа даже блин долгуйабын. Наһаа долгутуулаах үчүгэй бааты устубуттар. Саха сирэ Россия киэн туттар ууһута Анастасия Диодорова оруолугар уһуллуон баҕалаах олус элбэх буолан биэрбит. Өрөспүүбүлүкэ араас муннугуттан аҕыс уонча сайаапка киирбититтэн Үөһээ Бүлүүттэн Мария Иванованы талан ылбыттар. Бэйэм туспунан кэпсээбитим. Вот. Онтон буоллаҕына чэ иккис этапка ыҥырбыттара. Онно онньоон көрбүтүм, били камераҕа иҥин уһуллан көрбүттэрэ. Вот. Онно үһүс этапка уже Сандаллыын, Баишевтыын режиссердуун кэпсэппиппит. Онтон буолан уже киинэ хаҕаламмытын кэнниттэн баран Москваҕа билсиспиппит. Хайдах хамсанарын барытын ону көрөммүн киинэҕэ эмиэ биэрэ сатаатым. Оттон Настя ийэтин Ирина Никифорова оонньуохтаах диэн режиссер өссө Москубаҕа Людмила Николаевнаны кытта кэпсэтэ олорон бигэтик өйдөөбүт. Сырдык баайа дьону кытта билсиспиттэн наһаа дьоллоохпун. Уонна уустук оруолаттан уустук оруол киһи ылла даҕаны оонньообот оруола. Атын оонньуур диэн буолбатах олох олороҕун. Тоҕо маннык дьылҕаламмыппын өйдөөтүм. Элбэх киһини кууһаары битийээ диэн хайа да киһини долгутар, уйадытар киһи дууһатын кылын таарыйар Настя тыллара тулуур, дьулуур, булгуруйбат күүстээх санаа кэрэһитэ буолан, барыбытын да үөһэ үрдүккэ сырдыкка кынаттыыр. Диодоровтар олохторун аймаабыт алдьархайтан саҕалаан Настя спорка бастакы хардыыларын, ситиһиилэрин кэпсиир дьиҥ олох историята улахан экраҥҥа бу чэппиэртэн тахсыаҕа. Нюргана Егорова, Ньургун Старостин, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэрбит бу күннэргэ Дьокуускайга бүтүн Арассыыйатааҕы физкультура олимпиадата буола турар. Киэҥ хабааннаах тэрээһин иһинээҕитэ хайдаҕый, төһө элбэх кыттааччылааҕый, быһассарда ол тула кэпсэтиэхпит. Биһиэхэ Донской икки саатынан үөрэх сайдыытын уонна идэ таһымын үрдэтэр институт иитии уонна эбии үөрэхтээһин кафедратын аҕа преподавателэ Ирина Тарасенко ыалдьыттыыр. Үтүө сарсыарданан Ирина Юрьевна. Үтүө күнүнэн. Сарсыарданан. Дьэ, Бу Олимпиада иһинэн арыаллааччы бөҕөтө кэлбит эбит Дьокуускай куоракка. Уонна дьэ төһө сэҥээрдилэр, төһө элбэх регионтан кэллилэр? Биһиэхэ муус устар 12 күнүттэн 16 күнүгэр дылы улахан тэрээһин буола турар. Бүтүн Россиятааҕы заключительный этап Олимпиады по физической культуре диэн. Итиннэ 292 оҕо кэллэ, уонна 127 ол оҕолору арыаллаан салайа сылдьар улахан учууталлара, салайааччылара. Уонна ону таһынан атын регионнартан, Москваттан эмиэ федеральный, федеральный жюрилар кэлбиттэрэ. Бу тэрээһин адьахай киэн уонна баай программалаах бу арыаллыы сылдьар учууталларга курс ыыта сылдьабыт. Ол курдук биһиги 12 күнүттэн уже бастакы же сарсыардаттан культурная эрэ программа буолбакка, таһым үрдүтэр курс эмиэ тэрийдибит. Ити курс туһунан сиһилии кэпсиэҥ дуу, туох-туох киирдэ онно? Бу таһымы үрдүтэр курс диэн хайаан даҕаны бу маннык күрэххэ барбыт учууталларга буолааччы. Ол курдук биһиги бэйэбит национальнай көрүҥнэрбитин күүскэ көрдөрө сатаатыбыт, бэйэбит улахан Саха сиригэр баар проекттарбытын сырдата сатаатыбыт. Ол курдук Дети Азии кэпсээтибит, Спартакиада юные якутяне диэн сырдаттыбыт. Ону таһынан Манчаары оонньууларын кэпсээтибит. Ити курдук бэйэбит проекттарбытын сырдата сатаатыбыт уонна элбэх да элбэх мастер-класс бөҕөтө көрдөрдүбүт. Манна буллаҕына биһиги эрэ буолбатах, биһигини кытта тэҥҥэ Чурапчытааҕы институт эмиэ кыттыһан курс ыытта. Дьэ, курс түмүгүнэн дьон-сэргэ туох санаалаах эбиттэрий? Бачча ыраах региоҥҥа почти бары хаҥардыы кэллилэр. Уонна кэлэннэр бу ровно погодабыт хаарын, үчүгэй күннэрин бартын көрдөрдө. Онтон наһаа үөрдүлэр, кинилэргэ уже үксүлэригэр барыларыгар от үүнэн турар. Ол иһин адьахай элбэх впечатлениелаах бардылар диэх баран эрэллэр диэхпин баҕарабын. Уонна биһиги саха дьоно адьахайын бэйэлэрин культураларын уонна национальнай көрүҥнэрин олох адьас күүскэ тутан олороллор эбит диэн сөхтүлэр. Ол курдук биһиги бээһээ киэһэ Өрөгөй диэн триумф киинэбитигэр сырытыннардыбыт. Оҕолору эмиэ, салайааччылар эмиэ киэһэ ол ону көрөннөр адьас ытамньыйдылар. Киһи дууһатыгар наһаа киирэр киинэ. Наһаа үчүгдүк устубуттар уонна киинэ бүтүүтүгэр бары ытыстаһынынан түмүктээтилэр. Наһаа үчүгэй дьэ. Дьэ онотон бу Саха сирин оскуолаларын билиһиннэрэр педагогическая мастерская диэн тэрээһин ыппыт эбиккит Бу курс иһинэн биһиги бастыҥ үлэлээх, үрдүк ситиһиилээх Саха сирин спортивнай школаларын ыҥыраммыт педагогическая мастерская диэн тэрээһин оҥорбуппут. Манна биһиэхэ куораттан бастакы нүөмэрдээх ДЮСШ кэлбитэ, Томпоттон Лебедев аатын ДЮСШ кэлбитэ, Мындаабаттан спортивная школа кэлбитэ, Горнайтан школа Олимпийского резерва Бэрдьигэстээх кэлбитэ уонна школа Олимпийского резерва по боксу кэлэннэр бэйэлэрин үлэлэрин сырдаттылар. Бу атын регион учууталларын иннилэригэр бэйэлэрин үлэлэрин сырдатан, опыттарын тарҕаттылар уонна сэҥээри сэҥээрии бөҕөтө ыллылар кэлии учууталлар. Бачча ити холобура Томпоттон кэлбит США ыраах баҕайы олорон эрэ аччаха үрдүк көрдөрүүлээх эбиттэн соһуйдулар. Килэр биһиги региоммутун наһаа улаханынан эрдэттэн уже үөрэтэн кэлбиттэр. Онно сөҕөллөр эбит. Ыраах баҕайы сиргэ олорон эрэ, бачча киэн сиртэн сылдьан эрэ эһиги элбэх ситиилээх эбиккит диэн. Бэһэти холобура киинэ көрөннөр өссө күүскэ итэҕэйдилэр. Кыракый дэриэбинэҕэ улуу тренер уже олимпиадаҕа кыттыбыт үс киһини сразу биир олимпиадаҕа призер оҥордо, чемпион оҥордо диэн эмиэ соһуйдулар аҕай. Сөп. Онтон дьэ, уопсайынан бу олимпиада эн санааҕар төһө бэккэ ааһан эрэрий? Тус бэйэн манна туох диэн этэр? Бу олимпиаданы биһиэхэ үөрэхпит министерствота тэрийэр. Кини халыҥ да халыҥ хамаандалаах, ол курдук салайааччыларыга үөрэх таһымын үрдэтэр курсу ИРО-ИПК ыытар, ИРПО кыттыгастаах, ону таһынан Малая академия наук баар, Юные якутяне баар. Ону таһынан киһи этэ да барбат, элбэх да элбэх волонтер, элбэх да суоппар, элбэх повардар. Ити курдук наһаа элбэх киһи үлэлии сылдьар. Ол курдук мин сыаналыахпын баҕарабын биһи тэрээһиммит аччахай үрдүк. Таһымнаах ааһан эрэр. Мин бэйэм эмиэ Всероссийскай маннык олимпиадаларга кыттааччыбын. Бу маннык тэҥҥэ сопровождающий курдук оҕолору былырыын баччарга мин Уфаҕа сылдьыбытым, ОБЗ предметтэр оҕо кытынарбытым. Ону онтон биһиги адьас хаалсыбаккабыт, наоборот, өссө киллэрдээҕэр үчүгэйдик биһи ыытан эрэбит диэн саныыбын. Аҥардас открытиебыт биһиэнэ циркаҕа буолан, ити цирковой трюктарбытын көрөннөр, эмиэ наһаа астыннылар. Биир циркабыт биир бастыҥнара диэн эмиэ мин сыаналыыбын. Ону таһынан оттон бу биһиги Сахабыт сирин куораппытыгар баар араас выставкалары бартын кэритэммит көрдөрдүбүт. Ол иһин таһыммыт үчүгэй, үрдүк. Бүгүн буллаҕына Сэргилээх уоттара диэн центрга биһиэхэ культурный центрга закрыта буолара турар. Түмүк онно биллэр. Түмүкпүт дьэ биллиэхтээх. Түөрт чааһы бары кэтэһэн олоробут. Дьэ долгуйуу бөҕөтө бары. Сөп, дьэ. Ким күүстээх ол кыайдын дии. Ой, ким күүстээх, ким бэлэмнээх ол кыап тоҕо диэтэххитин бу Олимпиада биһиэхэ сылы төгүрүктүү барар. Сөп, Ирина Юрьевна баһасырда кэлэн биһиэхэ ыалдьыттаабыккар махтанабыт. Оннуттан пуорум бу курдук ситиһилээхтик түмүктэннин диэммит этэбит. Махтал буолуохтун. Махтанабын. Билигин биһиги кылгас тохтобулга барабыт. Үтүө сарсыарданан эфиргэ сонуннар студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин. Тутуу министиэристибэтигэр дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыбатыгар биир кэлим төлөбүр систиэмэтэ хайдах үлэлиирин кэпсээтилэр. Электроннай төлөбүр докумуона дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыбатын судаарыстыбаннай информационнай систиэмэтигэр оҥоһуллан, салгыы государственнай өҥө порталын тус кабинеттарыгар ыытыллар. Ол курдук, олунньу ыйга гражданнарга 2 мөлүйүөнтэн тахса электроннай сурук тиксэриллибит. Билигин биэдэмистибэ тустаах докумуон туһунан сокуон бырайыагын тула ситэриилээх былаас уорганнарын уонна экспертэри кытта дьүүллэһэр. Дьокуускайга Уһук Илин уокуругуттан муниципалитеттар салайааччылара икки күннээх семинарга кэллилэр. Кинилэр куораттар, бөһүөлэктэр тупсаҕай көстүүлээх миэстэлэрин тэрийиини ырыталлар, лекциялары истэллэр, Дьокуускай бэлиэ сирдэринэн сылдьаллар. Кэлиҥҥи кэмҥэ дьон-сэргэ маассабайдык сылдьар, мустар, аныгы оҥоһуулаах былаһааккалара элбээтилэр. Өрүс, күөл кытыытынан күүлэйдиир сирдэр бааллар. Оннук хайа сири тупсаҕайдык оҥоруохха сөбүн нэһилиэнньэ талар. Ол кэннэ бырайыактаан, куонкуруска кыттан бастаатахтарына, үбүлээһин көрүллэр. Уопсайынан тулалыыр биһи эйгэбитин тупсаран оҥорорбутугар эбэһээт нэһилиэнньэни кытта үлэлээн, кини туохха наадыйарын, туох функцияларга диэн да нууччалыы эттэххэ наадыйарын чинчийэммит, качественный проектары оҥороммут үлэни саҕалыахтаахпыт. Биһиги семинарбыт ол модель управления диэн да общественный пространстволары хайдах сайыннарарбытыгар, проектыырбытыгар, ол кэнниттэн тутарбытыгар, хайарайбытыгар туһуланар. Биир кэлим эксээмэн сүрүн түһүмэҕэр диэри ыйтан ордук кэм хаалла. Быйыл 8500-тэн тахса киһи тургутууну ааһыаҕа. Маныаха аттестаты ыларга математика базовай таһымын уонна нуучча тылын булгуччу туттараллар. Техническэй үрдүк үөрэхтэргэ киириэн баҕалаахтар профильнай математикаҕа сорудахтары толоруохтара. Ону таһынан талан ылбыт предметтэргэ экзаменнэр бааллар. Быйыл обществознаниены 34 сыалай 19 дэһээтэй бырыһыан ордорбуттар. Литератураны уонна географияны аҕыйах киһи талбыт. Быйыл 229 экзамены тутар пуун тэриллиэҕэ. Бэлиэтиир буоллахха, кэлим эксээмэн сүрүн түһүмэҕэ ыам ыйын 23 күнүттэн от ыйын төрдүс күнүгэр диэри ыытыллыаҕа. Туттарбыт баалларын тупсаран биэриилэригэр көҥүл бэриллэр биир талбыт предметтэригэр. Ол былырыын оттон дьон аймах сэргээбитэ ол хаҥа хайысханы. Онон быйыл эмиэ оннук барыаҕа. От ыйын үһүс чыһылатыгар биһиэхэ сурук үлэтин туттарыахтара бу омук тылыгар, информатикаҕа, литератураҕа уонна нуучча тылыгар. Онтон ол кэнниттэн буоллаҕына эмиэ эбии били бу научно-техническэй хайысхалаах эмиэ предметтарга эбии күн бэриллиэҕэ. Биотех уонна медицина үрдүкү технологиялаах бизнес саамай сүрүн хайысхалара. Дьокуускайга «Медицина будущего» диэн республикатааҕы күрэх түмүктүүр түһүмэҕэ ыытыллар. Инники идэлэрин талбыт улахан кылаас үөрэнээччилэрэ олоххо киириэн сөптөөх тус бырайыактарын толкуйдууллар. Кыттааччылар медицина сүрүн специалистэрин кытта алтыһаллар, дьоҕурдарын арыйаллар, элбэх билиини, уопуту ылаллар. Аймахтарым аймахтарым бар быраастара, тумар буолар большинство быраастарынан мекелere салҕаан быраас буолар дьон. Это мен Тоох анарга бахта посещать стоматологияны. Онно оланы биирдэ биир чөчөм кэпсээбитэ, хадар интэриэһиргээбитим. Оны тох дорама киинэ көрөр этим. Онно та русский интэриэһиргээбитим, хадара брас бохумаабытым. Саха сиригэр саас ханнык көтөрдөр кэлитэлээн эрэллэрин Наука академиятын Сибиирдээҕи салаатын Ирбэт тоҥ биологическай кыһалҕаларын институтун инженер-чинчийээччитэ Сергей Слепцов санаатын үллэһиннэ. Аан бастаан туллук кэлэр диир бу көтөр кулун тутар 15 күнүн эргин улууһуттан тутулуктаах хоту арыы хойутаан кэлэр эбит. Тураах муус устар бастакы аҥаарыгар кэлэр. Дьон олорор сиригэр кэлэр-барар буолан саас чугаһаабытын билэбит. Ол кэнниттэн муус устар бүтэһик онус күнүттэн атын көтөрдөр кэлитэлээн бараллар. Кэнники сылларга хоҥор хаас эрдэлиирин бэлиэтээбиттэр, маны килиимэт сылыйарыттан уонна бу көтөр ахсаана элбээн эрэриттэн диэн быһаарбыттар. Оттон ыам ыйыгар Саха сиригэр төрүүр көтөрдөр бары кэлэллэр. Бастакы аҥаарыгар кураанах кус кэлэр, иккис аҥаарыгар уу кустара. Сарсыардааҥҥы сонуммут итинник, күҥҥүт ситиһиилээх буолун көрсүөххэ диэри. Саха Республикатын национальнай библиотеката сахалыы ааҕыахха диэн ааттаах рубриката биһиги биэриибитигэр тахсар. Саха литературатын бастыҥ айымньыларын ис хоһооннорун арыйар, угуйар суруктаах матырыйаалы салгыы көрөбүт. Сэргэлээххэ субуота киэһэ үүммүтэ. Сүүһүнэн эдэр сүрэх кэтэһэр киэһэтэ. Сэргэлээх, сэргэлээх эдэр ыччат биһигэ. Дьол үөрүү уйата. Суоҕа буолуо ханна да эн курдук үгүс үөрүү, үгүс дьол түмүллүбүт сирэ. Ити курдук тыллартан сэргэлээх биһигэр үүнэн-сайдан, уһуйуллан тахсыбыт хас биирдии киһи сүрэҕэ эрэ үөрэ эппэҥниэх, дууһата долгуйан үөлүөх тустаах буоллаҕа. Бүгүн биһиги Сахалыы ааҕыах рубрикабытыгар Василий Яковлев Далан «Доҕоруом, дабай күөх сыырдаргын» романын тула кэпсэтиэх. Каток кип-килэркэй иэнигэр сүүһүнэн лаампа чаҕыла түспүтэ күндээрэн түһэн олус да сырдык, Ньургун көтүөҕэр кыната эрэ суох хаҥкыта лыҥкыныы сыыйыллар. Роман сүрүн геройа Ньургун Тулааһынап тыа сириттэн төрүттээх Дьокуускайдааҕы пединститут төрдүс курсун устудьуона. Суруйааччы Ньургун Тулааһынап обраһыгар даҕатан бэйэтин устудьуоннаабыт сылларын суруйара өтө көстөр. Роман икки сюжетнай хайысхалаах. Тыа уонна куорат олоҕо. Пединститут устудьуоннарын уонна оччотооҕу колхозтаахтар олохторунан дьэҥкэтик көрдөрүллэр. Ромаҥҥа көстөр сэрии кэннинээҕи кыаммат кырыымчык олох, таҥас-сап тиийбэтэ аччык аҥаардаах сылдьан үөрэххэ талаһыы, ол эрээри сэргэлээх сэргэх олоҕу эдэр ыччат ырата маҥнайгы таптал килбик иэйиитэ олус сырдыктык, ыраастык ойууланан айымньы саҕаланыаҕыттан бүтүөр диэри сырдык тыыннаах инникигэ эрэли эрэ түстүүр. Бу роман элбэх мэһэйдэри, туорайдары көрсөн күн сирин көрбүтэ. Айымньы маҥнайгы аата Кэтэһиилээх кэмнэр диэн этэ. 1930 сыллардаахха саха үс бастакы чулуу суруйааччыларын буржуазнай националистарынан ааҕан репрессиялаабыттара, кинигэлэрин умаппыттара, айымньыларын ааҕар, тарҕатар дьону хаайбыттара, туораппыттара. Бүһүн сыллардаахха саха үс реалиһа сырдатааччыта диэн Георгий Прокопьевич Башарин кинигэтэ улахан айдааны тарпыта. Репрессия ыар содулун этинэн-хаанынан билбит Далан Георгий Башарины дьиҥ баарынан уобарастаан саҥа кэтэһиилээх кэмнэр романыгар сүрүн герой оҥостубута. Ону таһынан Чурапчы алдьархайдаах көһөрүүтүн сыыһатын, ол содулун барытын аһаҕастык суруйбута. Роман 1990 сыл саҥатыгар суруллан бүтэн, 85 сыллаахха бэчээккэ тахсар былааҥҥа киирбитэ. Биллэн турар, оччотооҕу былаас маннык сытыы, бобуулаах тиэмэҕэ аһаҕастык суруллубут айымньыны бэчээккэ таһаарбатаҕа. Онон роман сүрүн тосхолун хаалларан, геройдарын уларытан, Георгий Башарины илэ бэйэтин ойуулаабакка, Кынтаяров диэн хомуур уобарастаан арыый сымнатан, «Доҕоруом дабай күөх сырдаргын» диэн саҥа ааттаан суруйан таһаарбыта. Ол да үрдүнэн элбэх дьүүллэһии кэнниттэн биирдэ, элбэх сыра-сылба бараммытын кэннэрэ 1991 сыллаахха бэчээккэ тахсыбыта. Күндү ааҕааччы, Василий Яковлев Далан «Доҕоруом дабай күөх сырдаргын» романын Саха Республикатын Национальнай библиотекатын абонемент саалатыттан кэлэн уларсан ааҕыаххытын сөп. Бу чааска биһиги ыалдьыттарбытын кытта кэпсэтэр уонна сэһэргэһэр чааспыт тосхойдо. Ол курдук муус устар 16 күнүттэн Емельян Ярославскай аатынан Саха түмэлигэр «Голос с фронта» диэн сонун быыстапка буолаары турар. Биһиэхэ бу туһунан кэпсии кэллэ. Емельян Ярославскай аатынан Саха сирин түмэлин докумуоннарын харайааччыта Надежда Торговкина. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Дьэ, бу быыстапка уратыта диэн тугуй? Бу быыстапка уратыта диэн кини авторскай, биһиги үлэһиппит Сергей Геннадьевич Слепцов туруорда. Быйыл сэрии, сэриигэ кыайыы 78 сыллаах юбилейа. Онон сибээстээн биһиги буоллаҕына бэйэбит музейбытыгар баар фронтовой суруктар түмэллэрин көрдөрөөрүбүт. Ол түмэлгэ уопсайынан киирэр 26 атын араас автортан 170 курдук сурук, барыта подлиннай суруктар, дьиҥнээх. Үксэ биир киһиттэн аҕыйахтыы сурук буолар буоллаҕа дии. Холобур, биһиги киэн туттар суруктарбыт Клавдий, герои Советского Союза Клавдий Краснояров уонна Федор Попов суруктара бааллар. Ону таһынан саамай туспа турар хомуур Дьөгүөрөп Николай Васильевич суруктара. Кини суруктара биһиэхэ 86 сурук бар. 86 сурук. Уонна тобу Николай Егоров туһунан кэпсиир буоллахха хайдаҕай баалыс? Николай Егоров диэн бүлүүлэр эрэ буолбакка сахалар бары киэн туттар киһибит. Тоҕо диэтэр кини тыл үөрэхтээх учуутал. Учууталлар учууталлара, заслуженный учитель ЯССР, РСФСР уонна Институт усовершенствования учителей сэбиэдиссэйэ буолбута уһун сылларга уонна педагог-новатор диэн элбэх сахалыы учебнигы суруйбута. Холобур, 1990 сылларга дылы төрөөбүт сахалыы тыллаах киһи барыта Дьөгүөрэп учебниктарынан үөрэммитэ. Онон чулуу киһибит. Кини буоллаҕына сэриигэ төрдөн икки сыллаахха баран баран, саамай улахан хомуурга тиксэн баран баран төрдөн 5 сыллаахха сэриини бартын сылдьан баран кэлбитэ. Уонна аҕыйах күн буола-буола дьонноругар, аймахтарыгар, табаарыстарыгар сурук суруйар эбит. Ол иһин ынырык элбэх сурук уопсайа икки сүүһү почти кыайбат. Кини буоллаҕына Ити суруктара барытын хандах харалтаҕа хомуйбуккутой? Бу буоллаҕына аймахтара, сиэттэрэ биэрбиттэрэ. Никитина Ирина Васильевна уонна кини оҕолоро. Улаханнык махтанабыт ол иһин. Уонна буоллаҕына бу кини суруктара Дьөгүөрэп учуутал буолар буоларынан туохха үлэлээбит суруксутунан үлэлээбит туохха штабка начальниктары кытта ол иһин арыый даҕаны бу кумааҕы ручка диэн ну бар буоллаҕа дии ол иһин суруга элбэх кини буола суруктара үөрэхтээх киһи быһыытынан адьаххай барыта бары датированныйдар почти, то есть датата барта биллэр. Ону бартан хомуйан маннык аахтахха дневник курдук буолар. Потому что олох үс сыл тухары барыта биһиэхэ эрэ бар 86 хурук буолбатах. Аймахтарыгар, дьиэтигэр эмиэ тоҕуһуонтан тахса хурук хаалбыта. Ону биһиэхэ просто в электронном виде биэрбиттэрэ. Ону биһи эмиэ туттубуппут ол суруктары быстах. Чоно сөпкө өйдүүр булахпына бу быыстапкаҕа бу суруктары ким эрэ ааҕан иһитиннэрэр. Аха, бу быыстапка уратыта диэн маннык мээнэ докумуону көрдөрөр адьаха ыарахан быыстапкаҕа. Холобур интэриэһинэй да суох курдук. Ким онно ааҕа туруоҕай? Уонна суруктар холобур икки өттүттэн буолар буоллахтара дии үксүгэр. Ол иһин бэйэтэ эмиэ ыарахаттардаах маннык докумуону көрдөрөр. Ол иһин буоллаҕына биһи быыстапкабытыгар ааҕан биэрбиттэрэ. Ааҕан биэрбиттэрэ. Учуутал эмиэ учуутал идэлээх уол, история учуутала, бэһис Аха, бэһис оскуола учуутала. Онон саха түмэлигэр тиийэн истиэхпит махтал булуктун бүгүн хасырда кэлэн ыалдьыттаабыккар. Санатар булукка муус устар 16 күнүттэн тиийэн көрүөхпүт. Кэлин баһалыста. Уонна атын туох Үмүт Күммүт үтүө саҕаламмыт саҥа күнүнэн өссө төгүл бука барыгытыгар итии истин эҕэрдэ, эһиги саҥа күн биэриитин көрө олороҕут. Онтон бу чааска аан ситиммитигэр биһиэхэ истин тыллаах эҕэрдэлэр киирэллэр, олору биир-биир ааҕан иһитиннэриэҕиҥ. Ол курдук күндү мааны кырачааммытын, саамай кыра сиэммитин, мааныбытын төрөөбүт күҥҥүнэн итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт дьоллоох оҕо сааһы, кытаанах доруобуйаны, биһиги на биһигини наар үөрдэ-көтүтэ сырыт, күүскэ да күүскэ кууһабыт, сыллыыбыт диэн төрөппүттэрэ, эбээлэрэ, эһээлэрэ уонна эдьиийдэрэ, убайдара бу сарсыарда саҥа күҥҥэ бу курдук наһаа үчүгэй эҕэрдэлэрин ыыппыттар, ону аахтыбыт. Итиэннэ маны эмиэ ааҕыахха. Аха. Тоҕо билигин арыйыам. Аха, сөп. Бу. Аха, бу билэбит. Уус Алдан уйгу сиригэр-уотугар сылын аайы ыытыллар төрүт окко Хоро Бэргэн күрэҕэр бастакы миэстэни ылбыт Нам улууһун Партизан нэһилиэгин баһылыгын Зырянов Алексей Николаевиһы эҕэрдэлиибит. Өссө да ситиһиилэр кэлэ турдуннар, Намтан чугас дьонноруҥ ийэҥ диэн суруйаллар. Дьэ, аха. Уоннаттан манна өссө биир эҕэрдэ кэлбит эбит. Этэн кэбиһиэххэ дии. Ол курдук ханна үтүрэн кэбистим. Омойуох иһин. Бу манна наһаа элбэх сурук. Онуттан планшепы кырты харар иин диэбит курдук. Аха. Аха. Үтүө киһэннэн Киһэннэн да. Э, үтүө күнүнэн диэбиттэр. Ханна баарый? Э, бу сылдьар эбит. Тиит мас дьабатыттан ааһан хаалбакка, кыраҕы хараҕынан таба таптыы көрөн тута иэйиитэ киирэн бэркэ анаара сааһылаан, чопчу толкуйдаан дьикти кэрэ эгэлгэни, табаарыһын, таайтарыылаах талбаны үйэлээх үлэни оҥорбут, үчүгэйи үөтэр, кэрэни кэрэхсиир, ону дьоҥҥо-сэргэҕэ тириэрдэр айылгылаах көмүс тарбахтаах уус киһи эбит диэн наһаа үчүгэй иһитиннэриилэрин тиэрдэллэр. Дьэ бу курдук биһиги быһа эпииргэ үлэлии турарбытын өссө төгүл санатабыт. Аан ситимҥэ кэлбит тыллар, истин тыллардаах эҕэрдэлэри ааҕан тириэртибит. Өссө даҕаны бириэмэ көһүннэҕинэ ааҕыахпыт. Онтон дьэ биһиги Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компаниябытыгар, биһиги ханаалбытыгар олус элбэх биэриилэр тахсаллар. Олортон биирдэстэрэ күн дэлэйэ буолар. Бу өрөбүлгэ дьэ тугу көрдөрүөхтэрэй, тугу кэпсиэхтэрэй, ол туһунан кылгас анонса көрүөххэ. Саха киһитигэр сыа туһалаах ас. Киһи сыа сиэтэҕинэ кини килиэккэлэрэ бөҕөргүүллэр, чэбдигирэллэр уонна туһалаах эттиктэринэн байаллар. Кыыллар, тайахтар, табалар, кулааһайдар эттэрэ сыалара соҕурууҥҥутааҕар хас да төгүл күүстээх туһалаах эттиктээх буолаллар. Аспын буһарыахпын сөп бу сыаҕа? Аха, аскын буһарыаххын сөп. Хортуосканы манна бу арыыга ыһаарылаатаххына быдан минньигэс буолар. Транжир олох аҕыйах үөскүүр. Мас арыытынааҕар халыҥ сыа, хасхара, сүһүөх ыарыыларыттан уонна тирии ыарыыларыттан эн буолар. Айылҕабыт сибэккитэ, ото-маһа барыта түмүллэ сылдьар буолаайбыт да. Биһи ону умнуохтаахпыт, онно бырҕа уохтаахпыт. Күн дэлэй биэриигэ күндү көрөөччүм соргу дугуй болохтун. Сеф, күндү көрөөччүлэрбит, Орто Халыма куоратыгар балыктан бүлүүдэ күрэҕэ үтүө үгэскэ кубулуйан быйыл үһүс төгүлүн тэрилиннэ. Ол курдук гастрономическай күрэх тэрийээччилэринэн Николай Шарин аатынан орто оскуола кэлэктиибэ буолар. Быйыл сүүрбэ хаһаайка икки көрүҥүнэн кыттыыны ылла, ким минньигэстик астыырын дьүүллүүр сүбэ быһаарда. Сиһилии кэлэр материалга көрүбүт. Хас биирдии хаһаайка минньигэс аһынан дьиэ кэргэнин күндүлүүр. Онуоха хоту сиригэр сүрүн дьарык балыктааһын буоларынан, манна көмүс хатырыктаахтан араас элбэх бүлүүдэни астыыллар. Туустаан тумалаан, ыһаан-хатаран сандалыга уураллар. Биһиги хаамай күндү аспыт балык буолар. Курдук хаамай минньигэс столбудаһа диэн тоҥ балык. Халыма чиира диэни киһи барыта билэр, сэргиир, наһаа сөбүлүүр. Ол иһин наар балыкпытын бастатан туран балыкпытын күндүлүүбүт дьоҥҥо. Ото халымалар биһиги бары балык астыыбыт, бары хатыыллар, балыктан миин, тустаах балык, тоҥ балык, котлета. Рыбный пирогка эбэһээт сайыҥҥы балык буолар. Арыыга оҥорооччубун. Песочный буоллун диэммин. Оччоҕуна ордук минньигэс буолар. Орто Халыма куорат орто оскуолатын коллектива көҕүлээн, иилээн-саҕалаан бүлүүдэ күрэҕин быйыл үһүс төгүлүн тэрийдэ. Ол курдук гастрономическай күрэх икки түһүмэҕинэн барда, балыктан пирог итиэннэ фаршированнай муҥур. Биһи сыалбыт-сорукпут дьиэ кэргэни бииргэ түмэн минньигэс доруобай аһы аһыылларын пропагандалыыбыт уонна бу конкурспутун хайаатар даҕаны салгыахпыт диэн бигэ эрэллээхпит. Бу конкурсу сөбүлүүллэр дьоннор, кэлэллэр, кытталлар. Быйыл элбэх кыттааччы кытынна, уопсайа сүрбэ киһи. Бүгүн биһиги үлэбит түмүгүнэн астынныбыт, халамабыт дьонун барыларын, манна кэлбит дьоннор барыларын минньигэс балыгынан аһаттыбыт уонна сүргэбит көтөҕүлүннэ, барта хатанна диэммит. Хаһайкалар туспа кистэлэҥнээх туттар ырысыаптаах буолаллар. Онуоха урукку сылларга кыттааччы оҥорбут бүлүүдэтин дьүллүр сүбэҕэ итиэннэ көрөөччүгэ билиһиннэрэр буоллаҕына, быйыл кыайыылааҕы атыннык быһаардылар. Икки критерийинэн дьүллээппит. Онно буоллаҕына хаамай интэриэһинэй диэн ханнык ким оҥорбута биллибэт. Маннык номердарынан тураллар. Оннуттан ол хаамай туга диэн олор билэр киһи астыырын, ким астаабытын иһин билбэккин диэн. Еще интэриэһинэй баҕай. Сылын аайы маннык бу фаршированная рыба уонна рыбный пирог диэн оҥоһулларыттан сылын ахсын бу кыттааччы элбээн иһэр, менюлара буоллаҕына тупсан иһэр, амтаннара өссө тупсан иһэр, оннуттан Халыма дьоно бары бу балыгынан аһаан улааппыт дьон буоланнар бары маннык астары хаамай основной астара болар блюдолара. Түмүккэ Галина Бандерова бөрүөгэ саамай минньигэһинэн ааттанна, оттон Павлюк Наталья фаршированнай муҥура иннин кимиэхэ да биэрбэтэ. Ити курдук төрүт дьарыгы сайыннарар, тарҕатар итиэннэ балыгы буһарыы, астааһын саҥа көрүҥнэрин арыйар күрэх сыллата ыытыллыаҕа, кыттааччытын ахсаана элбээн иһиэҕэ диэн тэрийээччилэр баҕа санаалаахтар. Александра Хабычарова, Орто Халыма улууһа. Сахабыт сирин аар-саарга аатырдыбыт, үҥкүүнү өрө туппут Сандал үҥкүү ансаамбыла быйыл тэриллибитэ 25 сыла. Ис сүрэхтэн эҕэрдэ маанытын анаан тураммыт бу ансаамбыл туһунан биһиги саҥа күн биэрии бүгүҥҥү таһаарытыгар кэпсэтиини төрүттүүбүт. Биһиэхэ бүгүн ыалдьыттыыллар Асатуу иитэр үлэҕэ салаатын начальнига Лилия Калачикова, Асатуу ветеринария факультетын преподавателэ, Сандал ансаамбыл выпускнига Нюргина Алексеева уонна Кэбээйи улууһун култуураҕа салалтатын салайааччыта, Сандал ансаамбыл выпускнига Илья Алексеев. Үтүө асырдынан. Үтүө асырдынан. Үтүө асырдынан күндү ыалдьыттарбыт, дьэ үбүлүөйдээх, үлбэ биэс сылгытынан тиис тинтэлэннээх эҕэрдэ буолуохтун. Онуттан бу Сандал ансамбл историята өссө 1998 сыллаахтан саҕаламмыт эбитти. Аан маҥнай бу куруһуок быһыттан үлэлээн баран, оттон дьэ ити туһунан көрөөччүлэргэ сырдатыахха, кэпсиэххэ. Аан бастаан бу 1998 сыллаахха ректорбыт Владимиров Леонид Николаевич бу саха тыа сиригэр үлэлии барар эдэр дьоннор специалист эрэ быһыытынан буолбакка, кинилэр бу тыаҕа общественнай олоҕу тутааччы, сайыннарааччы, көҕүлээччи уонна оттон уопсайынан бу эдэр киһи өй-санаа, майгы-сигили, эт-хаан өттүнэн сайдыылаах киһи буолуохтаах диэн санааттан бу маннык кружок тэрийбит. Оннуттан кини бу биллиилээх хореограф Николай Николаевич Чирютинтан сүбэлэтэн, бу эдэркээн баҕайы культура колледжын бүтэрбит Станислав Катаков диэн уолу үлэҕэ ылбыта. Ити Станислав Катаков кырдьык улахан дьоһун кылааты киллэрдэҕэ бу сандал аар-саарга аатырарыгар. Уонна дьэ кини туһунан бүгүн эмиэ үтүө тылынан ахтана оҕостор. Мин оттон кинини кытары 1999 сыллаахха билсибитим. Бу академияҕа үлэлии киирэн бараммын, онно кини бу биир сыл иһигэр номнуо бэйэтин талаанын уже көрдөрбүт, бэйэтин итэҕэппит, олох бэйэтэ профессионал курдук мен кинини көрбүтүм. Онно бу сандал улахан үҥкүүлэрэ, айымньылара бу 99 2 сыллаахха балысханнык туран барбыттара. Үҥкүү бөҕө турбута, көстүүм бөҕө тигиллибитэ. Уонна 99 сыллаахха бу Леонид Николаевич эмиэ биир талааннаах режиссер, модельер Амгалина Нотровна Барашкованы үлэҕэ ылбыта биһиэхэ. Онно бу икки талааннаах дьон көрсөннөр, бу сандал диэн улахан биһиги таптыыр, сүгүрүйэр, киэн туттар ансамблбытын тэрийбиттэр диэхпин баарабын. Онно Станислав Филиппович Катаков сандалга эрэ буолбатах, опсайынан Саха сирин культуратыгар улахан кылааты киллэрбит, бу чахчы даҕаны бу үйэҕэ биирдэ төрөөн ааһар олус талааннаах биһи эдэр киһибит диэхпин баарабын. Оннук Онтон дьэ Нюргина эн бу Сандал ансамбл выпускнига буолаҕын, итиэннэттэн бу ансамбл олус диэн астык киэҥ тиэмэҕэ баай үҥкүүлэри туруорбута дии дьөһөгөй үҥкүүтэ буоллун, Өлүөнэ чуостара, ити курдук Боотурга уһуйуллуу, игин диэби курдук аттаатахха олус диэн элбэх. Дьэ итинтэн үтүө биир эмит түгэни ахтан санаан ааһыахха. Мин бастан бастатан туран биири этиэхпин баҕарабын. Кини буоллаҕына оҕолору кытары бэйт маннык үлэлииргэ бэйэтэ методикалаах этэ. Ол кини буоллаан түөрт үрдэл үрдэллээх ол курдук бастакы үрдэлэ диэн бу оҕо эт-хаан өтүтүнэн сайдыытыгар ыныртык үлэлиир этэ. Иккис үрдэл диэн холобура буллаҕына бу оҕо холобур эт-хаан өттүтүнэн сайдан баран туох биһи ансамблбытыгар Станислав Филиппович аҕуонча толору үҥкүүнү маннык туруоран хаалларбыта хэп ол ол иһигэр булан отут массовай үҥкүүлэр бааллар ол ону бартын чэ бу оҕо холобура бартын билиэхтээх текстовой варианын тугун бартын сеп онтон үсүһүнэн диэн булан бу холобур эт-син хаан өттүтүнэн сайдан бу основной репертуары бартын билэн баран уже улахан сыанаҕа тахсар оны уже гастролларга иһдьэр буолар хэп онтон төрдүһүнэн диэн буоллаҕына уже маннык сотворчество диэн биһиги саамай били сөбүлүүр үктэлбит хэп онно була холобура руководители кытар бииргэ үлэлээһин бу кыра кыра курстарга улахан холобура курс оҕолоро как бы маннык наставник курдук буолаллар диэн бу холобура наһаа үчүгэй бэйэтэ методикалаах этэ ол методиканы холобура биһиги бары бардахпыт дии ол методиканан иитиллэн уһаарыллан тахсымы бу бачча диэри Илья Николаевич, дьэ, сандал эн тус бэйэҥ олоххун хайдах уларытта? Үтүө күннэн. Туосынан бу тыа хаһаайыстыбатын чааһыгар үөрэннэхпит бары. Бары технологтар, механиктар, юрист, экономистер, ветеринардар буоламмыт. Онно били үксүгэр бары деревинтэн кэлбит оҕолор бүтэрээт даҕаны бары эмиэ дэриэбинэҕэ баран, тыаҕа баран үлэлиир оҕолор. Онно бу ынырык үчүгэйдик түмүллэммит 5 сыл иһигэр академияҕа ансамблга киирэммит бу Ньургина эппитин курдук эт-хаан хайдаан, гастролларга элбэхтэ сылдьан, араас омук дойдуларын кэрийэн да аҕа эрин представляйдаан оннук дьаҥын бэйэн автоматически эмиэ ылынаан булла хайдаан тупсаҕын онно атын омуктар хайдах олороллорун көрөҕүн Россия таһыма правительство таһымыгар эмиэ бараммыт дьаачыбыт холобур Кремльге ми хасыт да бараачыбыт эмиэ хайдах дойдубут сүрүн сүрүннүүр сылын төбө сүрэ Москва хайдах олорорун көрөн хайаан киһи бэйэтэ ис туруга уонна бэйэтэ как специалист бу эн ансамблы кытта сылдьаҕын кырата сүрбэлии иин буолан дьаҕат 16-лыы онно эппиэтинэс сыныры улахан бэйэ-бэйэҕитин көрсө сылдьаҕыт уонна графигынан була барыта ол график барытын ыручучук саалаан таарар эбит онно бэрээдэккэ үөрэтэр Дисциплина обязательно, бастатан туран ответственность дисциплина. Интиген буллаҕын билигин үлэһит булар буллахына барыта туһалыр. Олора дьону кытта общениең да ответственныйың. Ол иһин онтон бу тыа хаһаайыстыбатын бүтэрэн бараммын культура начальнига буолан олорабын. Үчүгэй Аха. Онтон дьэ Сандал ансамбл бүгүҥҥүтүн ыһырдатыахха. Кини буллаҕына кыратык биири этэн аһарыым диһэп. Кини була 2002 сыллаах холбара биһи народный ансамбл аатын ыллахпыт диһэп. Ол кэнтэн булана онтон кынаттанамыт 2002 сыллаахха биһи студенческая весна, ну, республиканская студенческая весна диҥҥэ эмиэ кыайыылаах буолан турабыт сеп. Онно булана путевка биэрбиттэрэ ол же сылга Дальневосточная студенческая весна диэн онно бараммыт гран-при буолан кэлбиппит. Ол онтон дьэ кынаттан 2003 сыллаахха Испания, Франция, Германия бараммыт ол куораттарынан сылдьаммыт икки аҥаар ый быһалаата да хас ый сылдьыбыт икки аҥаар сылдьаммыт буоллаҕына лауреат, дипломант уонна эмиэ гран-при буолан кэлбиппит. Онтон 2006 сыллаахха бу бэһис Дельфийскай оонньуулар билэрги плоди бу искусствоҕа уонна культураҕа как бы маннык бэйэтэ олимпиада курдук онно бараммыт үрүҥ көмүс мэтээл хаһайыттара буолан кэлбиппит. Ол курдук онтон 2009 сыллаахха туох Хабаровскай куоракка Кыайыы 65 2010 эбит сеп Кыайыы 65 сылыгар аналлаах фестивальга бараммыт эмиэ гран-при буолан кэлбит. Онуттан Сандал Никита диэн биллэн турар биһи бу сылларга элбэх тургутуга астыбыт диэхпин баҕарабын. Ол да буоллар биһиги бэйэбит культурабытын сайыннарарга, бу биһи оҕолорбут үчү барытын сайдыылаах дьон буола тахсалларыгар биһи тэрилтэбит, биһи кыһабыт элбэх үлэни ыытар диэхпин баҕарабын. Дьэ уонна үбүлүөйдээх Онуттан бу муус устар 19 күнүгэр киһи алты чааска Сэргэлээх оттора кииҥҥэ Дьокуускай куорат олохтоохторун, ыалдьыттарын баргытын биһиэхэ күндү ыалдьыт буолан кэлэн бу биһиги оҕолорбут 25 сылы быһа үҥкүүлээбит, көрдөрбүт, биһирэппит үҥкүүлэрин кэлэн көрөн, сэргээн, сэргэхсийиҥ диэхпин баҕарабын. Махтал. Аха. Дьэ, үбүлүөйдээх сылгытын өссө төгүл итии төлөнөөх эҕэрдэ буолуохтун уонна кэнсиэргитигэр тиийиэхпит. Чахчы даҕаны эһиги бу уопсайынан эһигин күүлэргит барыта дириҥ ис хоһоонноох, чахчы даҕаны бары олус диэн чаҕылхайдар. Махтал буолуохтун. Эһиэхэ эмиэ махтал. Күндү көрөөччү, манан биһиги бүгүҥҥү таһаарыыбытын түмүктүүбүт. Көрсүөххэ диэри.